Onke kweyapos. Peace in our land sikho silo Chico Twala nabanye nje imvumo zazilivile nelizwe labantu abafana nomzwakhe Mbuli uyise lapho kanye uMzantsi Afrika usuka khona ndiyakuxelela xa usiva ezinje Nkosi Mngqongo siyabulela. Let's show the whole Hello nalo uyamenyo uyacela uba makahlale ecaleni koko abize sibone uba ngubani na ukhoyo kuba silapha nje sokubekela ubala njengonyana wendlunkulu leli qonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi ukuthetha ngezinto ezisifaneleyo. Sikumhla we-19 kwinyanga yethupha kunyaka wama-2025 silapha nje siwugqibile umnyaka kuba sesithe kratya ngapha kwesiqingatha sawo kunjalo nje. Ikaka lomntu omkhulu ke lihlala kwanduli kuba nam kulapho ndisuka khona kulapho ke sakunika ngobunjalo bazo imiba esithi sibe kanti siza nayo kusuku namhlanje. Ndicinga ke kudala nawe uhlaba ikhwelo kuthi usimema usithi eyi yevoneni khanizeni nosasa mani arhente yezibonelelo zikarhulumente ke sizawuva ukuba iingxaki zethu zithini na kuba apho namhlanje iintente zethu sizimilisele khona sithi sijonge izizathu ezikhokelela ekubeni abaxhamli benkamnkam bazibone bengasayifumani imali yabo kodwa babe bebeyifumana kwityeli langaphambili. Kulapho kanye sijolise khona kusuku namhlanje sincokola kanye nosisithabisa Nondwaye nosisithethi sakwasasa kwiphondo leMpuma Kapa. Kwelinye icala ke sizawuva umntu osondeleyo kulo mxholo sikuwo kusuku namhlanje kuba sizifumene iingxelo zokuba kukho kanye utata oneminyaka engama-97 wapha kwindawo yasemachibini ekubonakala uba ebengayifumani imali yakhe phakathi kwenyanga kaJanuwari ukuya kanye phaya kuMeyi. Nakubeni kunjalo kwayena uye wakwazi ukuyifumana kwinyanga kaJuni noJulayi lo tata le mali ogama lakhe libalekile Wilson Hlanganyana. Kodwa ke sawube sincokola nentombi yakhe okanye ke intombi yakhe endala ndithetha ke ngaye ke ozothi sibe kanti siva kuye banzi usisi okanye ke umama ubukelwa Cynthia Kadali ukhona ke ulapha emnxebeni. Mama uDali, enkosi kakhulu, siyakwamkela kwiVukani FM. Mama uDali, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Mama uDali ukhona? Tyhini bethu. Alright, kwelinye icala ke ndishilo ndathi samkela othethela usasa kwiphondo leMpuma Kapa usisithabisa kaNondwaye. Enkosi kakhulu ngexesha lakho, masikubulise sisithabisi sikwamkele kwimbadu kwiVukani FM. Mandibulise msasazi kuwe nabaphulaphuli beVukani FM. Ndiyavakala kakuhle? Kakuhle kakhulu, siyabulela. All right. Ndiyafuna uba phambi koba ungene ndifuna ndiqale ndiqiniseke kanye umama lo uba ukhona kusini na umama uDali. Mama uDali, yide ube khona kuba kuze siqale le ngxoxo funeka siyiqale nawe. Ukhona? Okay, sawujonga ukuba sikwazi na ukuphinde futhi simbuyisele elayinini. Ndiyabona uba ikhona le nto ibangele ukuba sibe kanti siphungcukana naye kweliya cala. Make sinyuse imicimbi yethu ngolu hlobo.
Phango kumzuzu washumi nesibhozo bethile insimbi yethoba kwivukani FM. Mamudali ude wakhona? Ikhona futhi ndikhona. Enkosi kakhulu ke mamam, siyabulela ngokuba ukwazi ukusijoyina kwivukani FM kusuku lwanamhlanje. Boya ngena ke mphulaphuli nawe uzawukwazi ukuthatha inxaxheba kule ngxoxo yethu kusuku lwanamhlanje. Mamudali khawusichubela ibali likatamkhulu lo uba uhlanganyana. Ithini imeko yakhe nenkamnkam yakhe? Uba uhlanganyana ebeteya kuthekwa kutshintshwa amakhadi, kuthiwa makutshintshwa amakhadi lapho usasa gold card uzawuye kusebenza. Ndaya naye ndisiya kumtshintshela, ndiza kumfaka ku-FNB amsebenzisayo apeya ngayo imali yakhe yepenshini yase-PA. Ndazisa zafinisha, zathathwa izinto kwaSASSA, wacinezeliswa umnwe, ndabuya naye ndiqashe imoto ke kuba umdala kakhulu na-97. Imoto ibize 800 kuye komali. Ndabuya naye ndisabe ndiye naye ndalinda ukubindini. Khangapeye uJanuwari, uFebruwari, uMarch, u-April. Uba ndingayifumani ke ndijika kwaBoxer, ndiphethe igrosara ndisibhatala, ingaphumi imali ingakwazi ukubhatala. Kuthiwe mandidrowe, ingaphumi ingakwazi uyifumana ngosendidrowe. Ndiphindele kwaSASSA ngeyochaza into enjena. KwaSASSA kuthiwa hayi, imali katata ikhona, ayaziwa uba kuthini ndisithi andiyifumani. Ndiye ndibabonisa into ethengiswa kwaBoxer, andikhange ndikwazi ukubhatala igrosara, ndidrowile khange ndikwazi udrowa. Bahlale kwaSASSA bethethile uba imali katata bayayifaka but abayazi. Xa bejonga bona kwisystem ikhona imali, abayazi into bangoba ingaphumi. Ndibuye ndifundise isuku okanye iintsuku ezimbini, ndiphinde ndifumane kusenjalo. Ezi nyanga zontlanu uJanuwari utsho umunye, kwathi kwakho into ethi kutshintshwa amakhadi. Yonke le ndiqale ngexesha kutshintshwa amakhadi. Ndatshintsha ndaqonda make nditshintshe, bamipha kwaSASSA ngoba mandenze i-black card. Nje u-FNB wakhe kuthele into endinyanzela ngo-black card. Ayike kubonakala uba ndiletyabana ke ngoku uba abandixeleleyo nabathi mandiyekosini ndiyokwenza i-black card. Ofithi ke bendingenamdla wayo, bendifuna ingene imali yakhe kwalapha kweli khadi analo lika-FNB. Ndide ndalenza ke into eyenzekayo engapeyanga uJanuwari yokutsho ngomunye. Ndalenza ke phakheleni kaMeyi. uJuni wapeya, uJulayi wapeya. Epeya ke ngekhadi laseposini. Ngo-August hamba ndaya kwaSASSA ndabacelela abadiliva. Ndaye nakwaCheckers apho ndandenza khona, nabantwana bapha abadiliva bathi mandidrowe. Kanti ndahamba nabo kanye ndaye phaa kwendawo bathi mandidrowe kuyo. Kandidrowa imali ayiphumi, kodwa iyabonisa uba ikhona. Abayazi nabo ke ngoba izawuthini into. Ndiphindela ndisiya kwaSASSA, uSASSA wathi utata kwi-DPF. Okay, babuza wayesebenza phi, ndithi wayesebenza e-PA. Into yokuba ke ngoba ndibuza into yokuba wagqibelani ndathi andizukuyazi, andisayazi ngoku. Kodwa wayesebenza e-PA. Ofisi ngo-EPA yadityaniswa noWorks, iphaa kwii-ofisi zakwaWorks. Bathi baza kuya ke beza phezulu. Abeze ngoLwesithathu uLungi bayefika apha endlini wambona utata wabesesecamreni yakhe. Wafumanisa into yoba umcinezelisa umnwe
kuneform wacinezela baningi ibuzayo kuyo baqashe kuyangibona uba umdala kakhulu kodwa ke waphendula apha akwazi khona ukuphendula umkabathi uzabuya ngolwesine akabuya besithi ufuna uya kowebs ayokuqiniseka ngale nto yalo ndawo elisebenza kuyo yase-PE uba bamfumana ezela kwi-GPS. Ndiyabacacisela ke mna ke ewe unokuvela kuba ebesebenza waze wenzelwa i-pension ayifumanayo nyanga nenyanga eyi-1.5 qho nge-first. Okay, baze bezile kodwa babe besithi bafuna into ezawuphuma phaa eofisini yase-PE ebhaliweyo echaza le nto ndiyithethayo ndingayithethi ngomlomo. Bathi basifuna i-statement sebhenki esase-FNB. Bathi kodwa zonke ezo nto bazazenzela bona. Okay, ayabi nani. Akabuya ngolwesine ulungu wazofika ngolwesihlanu ehamba nezindlela kwa-izikini. Nalapho ke bamfota bacinezela isinwe. Bathi ke bafona beselapha endlini bafonela East London. Wacace kayibanje i-East London ifoni ezawuripota into enjena ifuna uqonda yenze kanjani. Bayokufumana bayothetha nelady esePretoria. Ubonakala uba lelona ke ngoku ekuthiwa lilo elizawujonga yonke le ngxaki uba yenzeka njani. Athe ngabakhange bandixelele igama layo bathi mandihlale ndiyizile kubo azandinika i-feedback ndisalindile ke kube ngoku babona ngolwesithathu esendiye evukane radio. Yes. Ukufiliji khoyo phandayeka incwadi yam wathi uzayibhala phantsi yonke le nto ndiyithethayo then laa nto zithethwe apha ereyidini. Ndalinda ke njalo uba ke ngoku kukhona kufika lo mfana ngilibele igama lakhe bezichazile kodwa nje namhlanje wachaza uba kukho umntu endizawuthetha naye ngo-9 ufuna ukuvisa isitori sikatata. Yes. Okay. Bakwazi uncedisana nosasa Alright. malunga nale mali katata utata angayifumaniyo. Yes. Now Inyanga zintandathu ke ngokusuka kuJanuwari uzodibana no-August lwangampeyanga. uJanuwari, uFebruwari, uMarch, uApril, ngoMeyi, bengu-August. Yeah. Okay. So Sisters, ke kuba nabantwana nabantakwethu bami kude banombuzo abandibuza wona sekutheni utata ngoku engayipeyi imali yakhe ekasasa kanti beqhele ukuyipeya. Utheni esawube behleli nam angayipeyi ngoku imali kasasa kanti beqhele uyipeya zange kuthiwe imali yakhe ayipeyi. Ngoku mna ndifike eKapa ndazoba lapha ndathi ndizokonga yena imali yakhe ayiphumi. Nje andizukuyazi banemoto kodwa bendiqasha sebekhona apha bangakhuphi imoto yakhe andithathe siye notata kwaSASSA. Sendibacela ndixelele izilwandle into yoba yena katekile endlini yakhe. Okay. Ndiye ndade ndaya nakusibonda walapha elalini uMr Nzendevu ndayoripota into enje inyanga zazisentathu ke ngoku engapeyi. Kule nyanga kaMeyi uzofowuna efowunela ubhala wam uMzwandile embonile gqitha ngemoto yakhe wamfowunela wakuva hayi ubeke wafika usisi apha ichazi into yoba utata akapeyi. Ngoko ke sithi inyanga zintathu engapeyi.
Hayi manje kubonile mntakwethu ndicela ukuthi ngexesha usekhoyo uthathe utata nosisi niye kwaSASSA niyoqonda le nto ibangela into utata angapeyi agqiba mdala kangaka. Utata ke sebenzisa ngeePampers. Funeka enxibe iPampers elala, faneke apha emini angavumi kodwa ka elala ndiyamfosta ndimcenze ndimcebise uba makasebenzise isiphinde sokukhongozela umchamo kuba sizawumosha ibhedi yakhe. Linene ke akayithandi into emdaka. Andive ke nyani ndimncebise. Okay. Ndikuloo meko mani ndikuloo meko mntakwethu ndikuloo meko. All right mama. Akho ngxaki. Le nto bebekade yona utata uMzwandile wayibeka le nto yoba ndathi akabi. Ebekade athi kafikileyo ngoba asimbonanga thina sabona sebenzisa imoto yakhe afike kanti yoba chithe komani kwandipho athengele utata isilingi. Kayifika pha ahambiseso athi nansi isilingi utata ndikuphathele isithathe ndisifake efrijini ancokole naye ke. Wayeka suka ntoba ndathi akapeyi izinyanga zonke. Kwakuba aze andise wathetha uSibonda uNzengezi weza wazosithatha notata. Okay. Wasisa ndabe ngivela kubolekeyo. Okay ke Mamudali. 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 Usithe ebhokisini thu. Mamudali. Mfana. All right. Ndicela ume kanjalo ke mama ke sinike umama okaSASSA ngokusisithabisa Nondwaye. Mhlawumbe sisithabs ngokwesistory ngokwale meko ayibeka ngayo uMamudali ukhona umbuzo onawo then ke ngosingene kwinto engaba kanti yenzekile na ukhokelela kulento. Alright msasazi, akho mbuzo endinawo ngaphezu into yobana ndinengcaciso endifuna uyenza kuMamudali. Mhlawumbi ke nakubaphulaphuli because ngoku asikho sodwa sinabaphulaphuli noMamudali kunye nawe. So ndimvile sona isitori asithethayo, akho mbuzo. Ndawulinda kunike itshansi yobana ndicacise ubana kwenzeka ntoni na kutata uHlanganyana okwasesistemini yethu. Ya, ungangena ke sisi. After ndicacisile uzawufuneka sesendimcebisa kwakhona uMamudali because esi story xa ndisimamele utata sekhulile uthi uba una-97. Enye into endiphawulileyo yinto yobana uthi ukwiPampers. So ndizamcebisa ke into yobana mhlawumbi ke going forward funeke kwenzeke ntoni na. Mhlawumbi ke msasazi mandiqale on behalf uSASSA ndithi ndiyaxolisa kweli bali alibalisayo umama lokubheka ngapha nangapha ezama ukunceda utata. On behalf of uSASSA mandime kule ndawo ndithi ndiyaxolisa. But ke sekungcono into yobana siyincokolile le case emini sacela i-ID katata kuba iqondo yobana uba besize apha emoyeni singaphethanga zicukaca sizomamela ibizawusinzimela. But ke sibe nethamsanqa lobana uMamudali asinike i-ID number katata uHlanganyane through wena ke msasazi. So sitshekishile esistemini thina ke siseMonti phaya e-regional office. Kukhona ke iteam endisebenza nayo aba-customer care. Sitshekishile from u-customer care safumanisa ubana utata uHlanganyana akho nyanga angakhange ayibhatala. Apha phambi kwam for instance ndine-print out yenyanga zakhe azibhatalwayo. Uqala kule print out uJanuwari lo uMamudali amtshoyo, uJanuwari ubhatelwe, uFebruwari, uMarch, uApril, uMeyi, uJuni, uJulayi, uAgasti. Ngoku inyanga ezawubhatalwa ngoSeptemba. And ke ngoku enye into endifuna uyiqaphela okanye uyicacisa ngale nto yinto yobana ebhatalwa eSAPO, kwelaa khadi laseSAPO umama athi utata unalo. Okay. Usebenzisa le account iyi-one, account number iyi-one. Akhange kubekho tshintsho la account number from uJanuwari ka-2025 uzotsho ngoku ngoSeptemba ka-2025. So nale mali uMamudali athi utata uyifumene
ngoJulayi, ngoJuni, Julayi, ibingena kwakule account number iyi-1 yasePostbank. So into esiyenzileyo ke msasazi xa sifumana eli bali kuwe lobana umama uDali uthi utata uHlanganyana akafumani unemali angayifumaniyo kwaSASSA. Sathi sasafumana into yobana thina ngokokwethu iirekhodi siyambhatala, sibhatala kwaSAPHO, kodwa ke sazazi into yobana sinoxanduva lokuqiniseka into yobana sizawucela istatement sakhe kwaSAPHO ukwenzela uba sizojonga into yobana emva kokuba imali uSASSA eyibhatele wayifaka eakhawuntini yakatata uHlanganyana, because ii-beneficiaries zethu asiziniki imali esandleni, sifaka kule ndawo athi umntu ufuna upeya kuyo. Utata uHlanganyana ke ukhethe upeya eSAPHO, so imali yakhe siyibhatala khona. Ngoku ke ngoku xa kukho le ngxaki isho ngoba kaloku uyi-beneficiary yethu, so asizothi makaye eposini, funeke thina siyombuzela eposini. Siyenzile ke loo nto leyo msasazi, sibhale i-email sambuzela eposini ubana kwenzeka ntoni na. So kusasa siyathemba into yobana sathi xa sifike eofisini sifike iposi iphendule. Then ke ngoku yiyo isistatement sasepostini esasibonisa into yobana ithe xa ingena le mali yakwaSASSA eakhawuntini katata uHlanganyana eposini kwenzeka ntoni na kuyo. Sizawukwazi uyibona kwistatement kangangokubana kuzawufuneka kamnandi I understand unazo ii-contact details zikamama uDali, because eli bali azizophelela apha only ereyidweni. Sifane uba ngomso siphinde sithethe thina nawe nomama uDali ngale meko katata uHlanganyana, into yobana after iposi ithumele istatement zintoni into esizifumanisileyo, ikhutshwe phi naphi le mali, okanye le mali isephayana eposini na, ukwenzelwa ku-arrange into yobana utata uHlanganyana ayifumane imali yakhe. Kona ngokwakwaSASSA ndiyafuna ukutsho gqibelele ngoba ndinestatement, ndine-printout apha phambi kwam uba siyitshekishile emini, safumanisa ubana akho nyanga utata angakhange ayibhatale, but imali ingene ePostbank, that is kule bhanki ebefumene kuyo imali kaJuni noJulayi. So ngoku isinika umdla sonke into yobana sibone into yobana ezinye iinyanga zithe xa zingenayo kwenzeka ntoni imali yazo. Senokwenzeka uba isahleli phaya ePostbank, senokwenzeka uba ikhutshwe ezindaweni, asiyazi sonke kule ndawo, side sibe sifumana istatement. Esi statement ke sisicelile njengoba ndisitsho, sisicele nge-email ukwenzela uba kubekho umzila wembalelwano. Bafanele uba bazasiphendula ke ngomso nge-email basinike istatement, ngoba xa kufunekwe izipumila kunje siye sibaxelele ii-beneficiary statements ngokwethu thina singuSASSA kule nto uba izi-clients zethu. Then ke ngoku siyazi into yobana sizawusifumana sichaze uba kwenzeka ntoni na. So ngomso sizawuphinda sibuyele kumama uDali, sizawubuyela apha kuwe msasazi sizochaza ubana i-statement sona sasePostbank sithini na. Uyangena sikumzuzu wama-20 ngoku anesine phambi kwentsimbi yeshumi uphulaphule imbadu kwivukani FM. Sincokola nosisithabisa Nondwayi othethela uSASSA kwiphondo leMpuma Kapa, kanti ke kwelinye icala sincokola nomama ubukeka Cynthia Dali nozalwa ngutata ubalekile Wilson Hlanganyana ongafumani imali yakhe okanye bengafumani imali yakhe phakathi koJanuwari noMeyi, nalapha kanye ku-August, nalapho ke siqwalasela uba ngaba bethu kwenzeke ntoni. Mhlawumbi nawe unemeko efanayo nale kwinto edibene noSASSA, ngena phaya emnxebeni ku-073 849 1740 nombuzo ofuna ukuzibuzela wona malunga nemiba enento yokwenza nesibonelelo senkamnkam. Ungakwazi ke ukuzibuzela imibuzo. Nguye lo uSASSA lo wawumfunile wathi masize naye apha. Mna ndifuna ukuzibuzela apha kuwe mama uDali. Mtata. Ikhadi eli, ewe nakubeni sitsho sisithabisa into yokubana uzawulinda iinkcukacha ze-bank statement, mna ndiyafuna ukwazi uba uthi usuke Kapa, ngubani obehoye utata phambi koba ubuye wena uze uzohlala naye? Utata ebehlala ebekubathana umuntu osekhuthaleni ebengummelwane wakhe umane siya kumnceda. Ikhadi Ummelwane wakhe. ikhadi kubani obepe? Okay. Wakhe. Okay. Asuka ke Kapa ndathatha isigqibo sokuba ndizokumjonga ngokwam. Okay. Akekho omnye umuntu ebemuhoyile ngokuba ikhadi lisetyenziswe nguye?
ikhadi likatata belihlala kutata. Belihlala kutata, athathe imoto imse etawuni ayobeya agrosari abuye. Ibiphelela apho akekho omnye umntu obelisebenzisa elikhadi. Mamudali? Andinaye omnye umuntu endimaziyo, ndazi utata behamba noMbathane. Uyabona? Ngexesha siza kuphathwa imoto imthathe imise ayobeya. Yes. Sazikambathane qha. Okay. Isizathu soba ndibuze lo mbuzo Mamudali kukuba asiyazi laa ngxoxo ezaa nkcukacha uSASSA zawuza nazo xa sele zifumene phaya eposini ezithi bekusenzeka ntoni, ngoba uSASSA nanko esithi ngoku bukhona ubungqina obuthi le mali ibhatelwe kwezi nyanga yena utata angafumenanga. Yiyo le nto ke ndibuza le mibuzo and asiyazi uba izawubuya isithini laa ngxelo phaya. Now ndifuna ke ngoku ukujonga uba Sis kwimeko efana nale sithetha ngayo, yinto exhaphakileyo enidla ngokudilishana nayo ninguSASSA. Uba kunjalo nikhawulelana kanjani nayo? Iyalungiseka? Alright. Msasazi, Umamele. amaxesha amaninzi amabali amile kohlobo uMamudali alitshoyo siye sithi xa sifumana i-statement saseposini ufumanise ubana le mali ibikhutshwa iinyanga ezi, iye kukhutshwe kwi-ATM esendaweni ethile yakhutshwa endaweni ethile, and ufumanise uba lezi ndawo zikhutshwa kuyo yile ndawo kwesi sithili umnikazi grant ahlala kuso. Laa nto ithi akhange kube kuthiwa kufikwe utsotsi mhlawumbi wayikhupha. Kodwa ke masingathethi kakhulu ngale katata, sayibona ngomso uba kwenzeka ntoni, ngoba i-statement saseposini sizasichazela into yobana uba laa mali ibingakhutshwa ithetha into yobana izawuba iseakhawuntini katata ePost Bank. Kodwa uba ayikho eakhawuntini katata ePost Bank, i-statement saseposini sizasinika iinkcukacha zobana le mali esa statement sibonisa imali xa ingenayo yakwaSASSA ithi ingenile ngale date, ibonisa inkcitho into yobana yahamba kwayothengwa evenkileni ethile, kwakhutshwa endaweni ethile, kwathini. Siba yimeko enjalo esa statement. So sizasincedisa ke ngoku ukuyazi into yobana xa ngoku sisithi thina, ngoba ezethu iinkcukacha nobungqina bubonisa into yobana imali kaJanuwari katata ingenile, ingene kule akhawunti utata ayifumene kuyo imali yakhe kaJuni, ayifumene kuyo imali kaJulayi, khange kutshintshe i-account number, ingene ePost Bank. So i-statement ke ngoku sizasichazela into yobana yangena ngoJanuwari ePost Bank kwenzeka ntoni na, nekaFebruwari yangena kwenzeka ntoni na. Yile nto ke sithi sizawubuya ngomso sizochaza into yobana kwenzeke into ethile, ikhutshiwe imali kwiindawo ezithile, then ke ngoku sibe izawubuyela ke ngoku efemelini ngoba kaloku uSASSA uyikhuphile, uyibhatele imali. Okunye ke Msasazi endifuna uyichaza, because ndiyamamela uba utata sekhulile noko, una-97 and ungumntu okhathalelwayo nje ubusuku nemini. Kukhona into kwaSASSA ekuthiwa yi-procurator, that is umntu ozayobhaliswa kwiincwadi zakwaSASSA kwi-akhawunti, kwiprofayili katata, into yobana utata ngenxa yobana engakwazi uzenzela nto, utata enale minyaka sekhulile, utata e-bedridden, ukhona umntu ozawuqiniseka into yobana uyazenza izinto zikatata engakhange ibe utata kufuneke ye ofisini. Nale nto yeli khadi siyazi ubana ikhadi lakhe ngokusesikweni nasegunyeni nakwiincwadi zakwaSASSA, ikhadi likatata uba lizawuba kuMamudali, likuMamudali. UMamudali nantoni na eyingxaki efuna ulungiswa ofisini, akuzofuneka uba makakhwelise utata uhlanganyana nge-R800 aye ofisini, ngoba uzawube ebhaliwe kwizincwadi zethu kusithiwa yi-procurator. Mamela ke ngoku into esizawuyenza yobana asizothi makaye osini utata uhlanganyana, siza kwenza thina le nto kuthiwa yi-home visit, simyele endlini neenkcukacha namaphepha okwenza into ye-procurator, atsho ngokwakhe utata uhlanganyana into yobana ufuna ukupeyelwa ngoku neento zakhe zakwaSASSA zenziwe nguMamudali uba ukhetha uMamudali.
Sizawubhala loo nto ke siyazi uba ke ngokwiincwadi zethu zakwaSASSA xa sithetha ngotata uHlanganyana si-expect uba kufika umama uDali ngoba ubhalisiwe ngokusesikweni ngokusemgaqweni kwiincwadi zakwaSASSA into yobana nguye ngoku ojonga yonke into edibanisa nenkamnkam katata uHlanganyana ngenxa yeminyaka yakhe. So yinantso enye into ngomso, for instance, ngeli xesha sabe sijonge esi statement sabe sisuka ePostbank, sizawuthetha no-district manager waseChris Hani into yobana ku-arrange into yobana utata enzelwe i-procurator. Then sizawucommunicata ke siyazi uba bazawuya nini na endlini katata bawumenzele lo procurator kwenza uba utata angaze aphinde abe nento ezamdibanisa nokuya eofisini yakwaSASSA, angabi nanto emdibanisa noyokhupha imali yakhe ngoba kaloku siyazi ikhadi lakhe libhaliswe into yobana lizawuhlala iinto zakhe uba kwenzeka ntoni na kuyahlaziywa, kuzawuza umama uDali uba kuzawube kukhethwe umama uDali, loo mntu azawube ekhethiwe ebhalisiwe. So as from tomorrow sizawuzama enye into kwaye sisatshekisha le yaseposini, enye into esizawuyenza yesibini for utata uDali sizawuzama into yobana abe neprocurator ngenxa yeminyaka yakhe ubana noko ngoku akanawukwazi umane efikelela eziofisini zakwaSASSA. Ya, ngaphandle kwale meko sithetha ngayo, i-transition ukusukela kula makhadi yokutshintshwa kwawo kuza kweniwasebenzisayo ngoku ukuzothi ga ngoku ngathi ibe nefuthe elinjani kwindlela enisebenza ngayo neqondo lezikhalazo ezithi zibe kanti ziza kuni xa nithelekisa nexesha elidlulileyo. Msasazi, mhlawumbi mandiqale ndiphendule le nto ithi okanye ndicacise le nto ithi Yeah. i-beneficiary yakwaSASSA iselungelweni lokukhetha noluphi uhlobo efuna upeya ngalo. Yeah. Mandiphinde, iselungelweni, ilungelo layo ukhetha noluphi uhlobo efuna upeya ngalo. Beneficiaries ezininzi ke ziye zakhetha iibhanki, nalapha ezibhankini zazikhethela iibhanki ezifuna upeya kuzo, zazibiza ngamagama, zayovula iakhawunti, zaza ke ngokwaSASSA into yobana ndicela utshintsha imali yam endaweni ethile, ndifuna upeya kwibhanki engozibanibani. Lilungelo lakhe, akho nto uyenzileyo esisono owonanga nto. So bayenzile ke ingumqodi ii-beneficiaries zethu loo nto yokutshintsha from ePostbank besiya kwezi bhanki bazikhethileyo. Into endiba ngumngeni yobana umntu, umzekelo for instance, if utata uHlanganyana bekuthiwa utshintshile ibhanki waya kule bhanki umama uDali ayibiza ngegama athi yi-FNB, thina siyayiprosesa le nto. So ezinye zeengxaki siye sizifumane ke yobana uthi umntu ngoku ebesinike iinkcukacha zale ndawo ofuna upeya kuyo siyiprosesile, ayiphinde stile nabe yoqhubekeka kulaa payment, kulaa akhawunti yakhe iyaqala, akuzokhalaza ke ngoku imali yakhe akayifumananga, kanti imali yakhe itshintshiwe ngoba kaloku ebesinikile yena imbalelwano ethi ndicela imali yam ngoku ukuyipeya kwibhanki engozipeqengesha. So kuba khona loo ngxaki ke ngoku. As sithetha apha ndingavuya into yobana abaphulaphuli bayimamele loo nto, into yobana umntu xa iye ofisini yakwaSASSA eyothi ucela ukutshintshelwa iakhawunti yakhe apeye endaweni ethile, uzawuxelelwa phaa into yobana uzawulinda ithuba elingakanani na, mhlawumbi ukuthi uzawulinda inyanga, emva kwenyanga imali yakho izawuphuma kule akhawunti intsha ufuna upeyelwa, ibhanki intsha ufuna upeya kuyo. So ukwenzela uba umntu angabi nalaa nto ithi andifumani imali yam kanti imali yakhe ikule bhanki ebethe masifake kuyo, okanye akhawuleze aye kule bhanki athi masifake kuyo ibe ingekaproseseki. Ngoba kaloku msasazi, xa sitshintsha iakhawunti yakho okanye uhlobo lwakho lopeya silusa kolu hlobo okanye ukhethe enye ibhanki, phambi kwento yobana sibhatale funeke siqale sithumele, senze into ekuthiwa yi-bank verification. Ibhanki sithumele kwibhanki ubana uyamazi na utata ubani lo ne-account number ethile yakhe na. Ibuye ibhanki, uba ibhanki ibuye inqwala sizawubhatala, kodwa ibhanki uba ayibuyanga inqwala asizobhatala ngoba kaloku sinoxanduva lowupeyisa isibonelelo kumntu oselungelweni lwesibonelelo, kumntu ongumnikazi sibonelelo. So xa ibuya iripoti ebhankini isithi le akhawunti, mhlawumbi ngamanye amaxesha ufumanisa ubana xa besinika i-account number uphose idijithi eyi-1, yile nto side sithi makaze neleta ekhonfemayo into yobana une-akhawunti kule ndawo and then asibonise ileta yakhe sisebenze ngokwalaa leta ukunqamla ezi zinto ke ndigqiba zichaza zikhe zenzeka. Ufumanisa uba umntu izawubuya i-bank verification isithi it's not verified le akhawunti ngenxa yezo zizathu. Idileye ke ngoku ngoba kaloku funeke ade aphinde umnikazi akhawunti ayitshintshe
anike ezi nkcukacha zirayithi ukwenzela ukubana izokwazi uverifayeka. So ayithi xa izisile kwinyanga elandelayo uzayifumana. Ixhomekeka uba izise nini apha enyangeni, and also iripoti esiyifumana ebhankini izawufika nini na kuthi evumayo into yobana le akhawunti yi-akhawunti erayithi, yi-akhawunti yalo mnikazi, siqale sibhatale msasa. So zizo ngxaki esike sidibane nazo xa abantu betshintsha ii-akhawunti zabo. Kodwa ke akho nto irongo abayenzileyo xa betshintshe ii-akhawunti zabo, uhlobo lopeya, because iselungelweni le-beneficiary into yobana umntu ufuna upeya ngoluphi nohlobo. Olu hlobo luzawumenza uba imali yakhe ayifumane ngendlela elula, ngendlela eyiyo. 073 849 1740 sithumelele i-voice note kuba umba esikuwo namhlanje sijonga izizathu ezikhokelela ekubeni abaxhamli benkamnkam bazibone bengayifumani imali yabo kodwa bebeyifumana kwixesha langaphambili. Soyame ke ngomama ke okanye ke utata uhlanganyana esithetha ngaye namhlanje, kodwa singayivaleli ngaphandle neyakho imeko nombuzo ongaba kanti unawo apho ekhaya malunga ke nemibuzo leyo kwaSASSA, kuba imveli nje kwentsimbi yeshumi usisithabisa siyamkhulula ze ke sibe siqinisekile into yokuba wonke ngoku umntu onombuzo kwinto edibene noSASSA njengoba kade kwayifuneka njalo sele ngoku yonke loo nto leyo ilungisekile. Yonke loo nto siye saqonda uba masize naye sikunike ithuba lokuba nawe uphendule okanye kubuze utsho ukuba ithini na eyakho imeko ngomba wesibonelelo sikaSASSA. Ndizawufunda nje i-comment eyi-1 apha sisithabs. Ayicacanga ukuba ithini, ayikho specific, but nje ndifuna ukuyibuza. Andikwazi nobuza ukwazi na ukuyiphendula, kodwa ubhale phaa kuFacebook lo uthi molo msasazi, ndilapha kucofa imvaba, mna ndagqibela ukupeya ngo-2020 ndiyagula. Waphelela nje apho. Andiqinisekanga noba ukukupeya kwakhe ngo-2020 wayepela ukugula akutshoyo, kodwa uthi wagqibela ngo-2020. Andiqinisekanga noba yi-350 okanye yi-370 nale ayixelayo. Ayicacanga, iphelele nje kuloo ndawo lo umba. Andikwazi ke nokuba ubuzawungena na ingandikuqhawule. Ndizawungena msasazi because kule nto uyithethayo into yobana zeziphi na ezinye iimeko ezibangela uba abantu mhlawumbi into ye-payment yakhe idileye Yes. angayipeyi ngeli xesha ebefanele uba upeya ngalo. USASSA msasazi unoxanduva lokuqiniseka into yobana ukhupha isibonelelo esisiso, usikhupha usinika i-beneficiary eselungelweni lokufumana eso sibonelelo ngexesha elililo endaweni erayithi njalo. So ukuze ke siqiniseke into yobana esi sibhambathiso siyasigcina, funeka ke sihlale sihlaziye ii-beneficiaries zethu, senze le nto kuthiwa ngolwimi lwasemlungwini yi-review. So sibahlaziye ngoba kaloku kwezi regulations sizisebenzisayo ze-Social Assistance Act ikhona i-regulation etshoyo into yobana i-beneficiary yakwaSASSA inoxanduva lokubana xa iimeko zakhe zitshintshile, ukuba mhlawumbi ebeyokwenza i-application wa-aphruvwa kwafuneka kwathi apha ekuhambeni kwexesha wafumana umsebenzi, ithetha uba iimeko zakhe ngoku zitshintshile zemali, kufuneka aye eofisini yakwaSASSA ayosichazela uba iimeko zakhe zitshintshile. Ukuba indawo yokuhlala uyitshintshile, funeka aye eofisini yakwaSASSA ayosichazela uba indawo yokuhlala uyitshintshile. Ukuba mhlawumbi ngumntu opeya i-foster child grant, i-court order, i-expiration, funeke iphinde ihlaziwe. So kubakho ezo meko zinjalo ke because iinjongo zethu zobana senze uhlaziyo into yobana sifuneke siqiniseke into yobana sipeyisa i-beneficiary eselungelweni lokupeya igranti yakwaSASSA. Now into eyenzekayo ke msasazi neyenzekayo currently sikwiphulo lokwenza i-review, siyabahlaziya ii-beneficiaries zethu uqiniseka into yobana i-beneficiary esisistemini yakwaSASSA epeya imali yakwaSASSA yi-beneficiary eselungelweni lokubana ifumane imali yakwaSASSA. Into esiyenzileyo ke yile, siye kwathathwa umyinge othile wee-beneficiaries zathunyelwa ku-credit bureau, yabuya ingxelo isithi sicela i-credit bureau thina into yobana mayisijonge into yobana ezi beneficiaries zethu ayikho nenye i-source of income ezifumanayo. Yabuya ke ingxelo isithi kwezi beneficiary besizithumele kulo myinge zikhona ezifumana enye i-income ngaphandle kwegranti siyifunayo.
ngabo bantu ke abasibabizayo into yobana mabeze bazohlaziya. Sisathi ngoku umntu makazohlaziya, kubakho neenkcukacha ke neencwadi umntu afuneke eziphethe xa ezohlaziya, aze ofisini yakwa-SASSA ekufutshane naye. Ngoba kaloku njengoba besenditsho into yobana funeka siqiniseke uba sipeyisa umntu orayithi, at the same time kwezinye imeko uye ufumanise into yobana uba mhlawumbi umntu uye wasweleka wangayochazwa kwa-Home Affairs waqhushekwa. So uHome Affairs akanazinkcukacha zobana le beneficiary yethu iswelekile. Imali iqhubekeke ikhutshwa nguSASSA ngoba kaloku sisabe i-beneficiary isaphila. So siye sihlaziye ke now for utshekisha into ye-life, i-confirmation of life, into yobana isaphila nale beneficiary yethu. So kwezo ndidi ke zezi ke sibangele into yobana ngoku sithi singuSASSA ngoba kaloku sine-regulation esigunyazisayo into yobana nanini na apho sinomrhano into yobana iimeko zee-beneficiaries zethu ezithile zitshintshile, siselungelweni lokubana sizihlaziye. Sisebenzise elo solotya ke msasazi, le nto isibangele into yobana sithathe ipesenteyiji ethile, umnyinge othile, siwuthumele kwabavimba i-credit bureau, sitshekishe into yobana abanayo nenye source of income. Yabuya ke Okay. isithi banayo. Okay, ngicela sike sifake lo mphulaphula. Molo ekhaya. Okay. Hello, bhuti kunjani? Kuhle noko, kunjani? Ke nakuthi bhuti. Mm. Bhuti, ngicela ukubuza apha ofisi mani lena sike. Senza le nto yokutshintsha kwala makhadi oko because ootata omkhulu nomakhulu lela dogo lokuqala bazazi ezi zinto. And when it comes umntu ezothetha erediyweni uthetha kamandi. Yiya kwiofisi yakwa-SASSA, yho bazawufika bekwenyusa. Yeah. Umzekelo kweyakho imeko injani, unamavathini wena? Ingxaki andifuni senze ugeneral. Andifuni sithi yakwi-ofisi yakwa-SASSA uzawufika bakwehlise besenyusa, hayi bonke abantu basebenza ngaloo ndlela. So yiyo le nto ndifuna uba nangona ndifuna uba ubuze lo mbuzo apha kusisithabisa, ndifuna ucacisa uba kweyakho imeko kwenzeke le nto kwindawo ethile, enzela uba aphendule, akunike umkhombandlela ocacileyo. 073 849 1740 ungasithumelela kanye ne-voice note yakho, ubuze umbuzo okanye uthethe oko ufuna ukuthetha malunga nesibonelelo sikarhulumente. Molweni msasazi, molweni kakhulu. Ewe, ndiyayiva le nto nincokola ngayo apha tata. Tata msasazi, kunzima tata. Bendikhe ndathi kule nto yojonga kwezi-350 ndake ndaya kufutshane kuSASSA okufutshane edutywa. Yho tata, asihoye tu. Xa uzama ubuza, hayi akuvunyelwa noba abavumi nokuhoya uphendule ukuthi hayi akubuzwa kum bathi abantu bakwa-SASSA. Zancama zayeka. Ndathi uze ndiphume mawuthi unyusisi ilanga lesithathu esiya phaa, abantu bakwa-SASSA bayawhatsappa bazihoyi tu bayidutywe. Abasihoyi tu. Hayi zancama ndayeka. Xa uzama ubuza awufuni uphendulwa. Yho jonga i-370 endayigqibela kudala oyifumana oku engavela ibona seyingaphumi. Hayi, xa uzama uqonda uba ke ngoku into yoba ndingenza njani, hayi kuthiwa kungabuzi kum. Sawubuza kubantu uba ngabona abasebenzi apha. Hayi, enkosi msasazi uxesibe apha eNgcobo. Yho, hayi suka. Nkosi Xesibe apha eNgcobo. 073 849 1740. Sisters, ndikuqhawule usathetha, ndingathanda uba uqala apho ubukhona. No, benzama ucacisa le nto ye-review and then ke ngoku into esiyenzayo senze because mosintathu i-payment dates. Bakho olwaa suku lokuqala okuyabantu abadala, olwesibini kuyabantu abakhubazekileyo, and then that is abasemekweni i-disability, then kolwesithathu kupeye ezi grants zabantwana. So sinosuku lwesine esilenzileyo into yobana aba bantu kufuneke bazohlaziya umntu uba bepeya i-old age grant okanye i-disability but wafunyaniswa into yobana kwelo luhlu lwabantu ekuthiwa mabaze ofisini bazokuhlaziya, uzawufumanisa uba imali yakhe akayifumani kwelaa suku lokuqala nolwesibini, uyifumana kusuku lwesine. Yiza ofisini uzohlaziya ukwenzela into yobana sizobona into yobana imeko yakho ithina. Ukuba awuphangeli, akho nto still esisono apho, uzawuza ne-affidavit ethi andiphangeli, usiphathele i-3 months bank statement yeebhanki zakho zonke ii-akhawunti zakho ezi-active, uze nayo ofisini
ukwenzela uba sizojonga ke ngoku ithini na. So ayithi kangoba ndiyafuna uphinda ndiyigxininise ebantwini into yobana akho nto izawuthi hayi xa wawuphangela kwaTepa hambiya kwaTepa uyokhangela into yobana ileta ezawusichazela ubana awusaphangeli. Akho loo nto, asifuni loo nto. Uba ucelwe ezo zinto zinjalo zinto ezingekho rayithi. So wena mntu uthi andisaphangeli uza kwenza i-affidavit. I-affidavit ke msasazi yinto oyifungelayo othi inyani le nto ndiyithethayo. So sithatha le nto uthi inyani uyifungele, sagqiba sicele ne-3 months bank statement ubonisa uba akho mali nyhani engenayo awuphangeli, then sikuhlaziye uyazi uba ke ngoku izawuqhubekeka into yebhanki yakho. So ibalulekile ke loo nto. Ndiyafuna ukutsho kubaphulaphuli into yobana iza ngaphambili okwangoku sisathi iza sibonisana ukwenzela uba sizokuhlaziya. Akho nto uzawuyenziwa, sakuhlaziya then uqhubekeke nobomi bakho. Ubonakala apha ekuhlaziyweni into yobana ufanele uba uyaqhubekeka negranti okanye awuqhubekeki negranti. Kuzawuxhomekeka kwezi document uze nazo. If uyaphangela uzawusiphathela i-proof of payment, uzawusiphathela i-3 months bank statement ukwenzela uba sijonge ubana ithini na. So yiloo nto endifuna ukuyichaza kubaphulaphuli into eyenzekayo ngoku ezi-ofisini. Uyafumanisa uba abantu bane-delayed payment, umntu awupeya nge-4th payment day kanti ebeqhela upeya nge-2nd okanye nge-1st payment day, kwenzeka loo nto. So ithi ke ngoku kwayethi uzawufumana le mali yakho kwi-4th payment day but ye ofisini yohlaziya, ngoba uba awude uze igranti yakho izawusaspenda, usukele ekusaspendweni ilapse, and then ke ngoku emva koko kubonakala uba makwenzeke ntoni na. So asifuni ke side senze kwezo zinto ube uzazi into yobana uselungelweni lokupeya igranti. Ize ofisini sibonisane and then siriviewe igranti yakho, that is siyihlaziye. Utata lo waseNgcobo utata uXeside ukhalazile impatho yaseDutywa. Ndiyafuna ukutsho apha msasazi ngoba ayizolunga into yoba size ereyidweni sizothetha into ezingekhoyo. Sizivile iingxelo, khona izikhalazo bezininzi zisuka eDutywa local office, ukhalaza abahlali ngemeko yempathombi yeofisi. If uyaqaphela ke ngoku bekhe kwade kwaye no-regional executive manager phaa kulaa ofisi. Laa ofisi ndithetha nawe nje nohlobo lokusebenza siwutshintshile. Kukho into ekuthiwa i-queue management system ngolwimi lwasemlungwini, apho umntu athi xa ngena ofisini anikwe ikhadi. So anamakhadi abahlala nawo ukwenzela ubana ubizwa ngokufika kwakho. Ayixhomekeki uba uzawudibana nabantu okanye uzawuthi. Nathi ke ngosihleli phaa eMonti siyakwazi uyimonithaja siyijonge into eyenzekayo eDutywa local office uba abantu bayangena, abantu bayancedwa, bahlala ixesha engakanani na. So kwenziwe into enjayo ilinge lokuqiniseka into yobana abantu bakuthi abaphathwa kakuhle. Of course ke zikhona nee-internal processes esizenzayo, disciplinary processes esizenzayo, ngoba kaloku asiqeshelwanga uphatha kakubi abantu. Kule nto ye-200, because umbuzo wakhe uneento ezininzi. Kule nto ye-370 because ubuzela nakuyo uthi ude wayikhalala because ufumanisa ubana akayifumani. Mhlawumbi ndicacise ndenjenje, ubo bonke abantu be-370, i-370 igranti apho ufumanisa into yobana yona ayithi kuba uapruviwe kule nyanga uzawuapruva ubomi bakho bonke, okanye uba ukhatywe kule nyanga uzawukhatywa ubomi bakho bonke. Laa granti inyanga nenyanga kwenziwa le nto ngolwimi lwasemlungwini kuthiwa yi-validation ne-verification. Kujongwa iimeko zakho zokuphila kuloo nyanga into yobana zithini na. Ukhona na umntu okuboneleleyo ngemali? Uba ukhona uzawudiklayinwa for laa nyanga. Inyanga elandelayo uba akakho umntu obekubonelele ngemali kulaa nyanga uzawuapruva. Yiloo nto ufumanisa kwezinye iimeko umntu uyaapruva, kwenye inyanga adiklayinwe. Yimeko yakhe yaloo nyanga because bonke sibajonga into yobana imeko yabo kuloo nyanga ithini na. Ngoba kaloku msasazi le granti mandiyichaze into yobana ayiyoyabantu abangaphangeliyo, yeyabantu abangathathi ntweni. Ukungathathi ntweni ke kuthetha into yobana ukungabi naye nomntu luza kupha imali uba kule nyanga hayi makhe ndikungazele. Urhulumente ujonga bantu babangenabo abantu ababancazelayo. Ufumanise ke naku uyawuapruva okokoko ngoba akanamntu omncazelayo. Kodwa uba unesizalwane esikhe sikungazele ngenye inyanga, kulaa nyanga uncazelwe ngayo urhulumente uzawube enika omnye umntu ongenamntu omncazela. Kodwa akathi uba uncazelwe kulaa nyanga ngezinye iinyanga uzawuncazelwa, uza kujonga kwinyanga elandelayo uba imeko yakhe ithini. Uba uncazelwanga uzawuzibona uapruva. Yiloo nto ke ebantwini be-350 ufumaniswa 370 ngoku ufumaniswa kwenye inyanga uyaapruva, kwenye inyanga uyadiklayina, kwenye uba kwenzeka ngolo hlobo. Yona yeyona loo granti yodwa kwenzeka loo nto. Ezinye iigranti uba uapruva uzawuqhuba, but this one nyanga nanyanga utshekishwe imeko yakho ibithini na.
So uba bendiphiwe imali ngumakazi kule nyanga okanye ecele uyigcinisa kuphandle kum ndizawuthi ndincazelwe, leyo niyijonga kanjani? Kuphandle urayithi xa uyithethayo loo nto leyo Msasazi, ngoba uthi sibhale siyayazi ubana une-account number enguzipeqengesha, une-cellphone number enguzipeqengesha ebhaliswe ngegama lakho. So xa sitshekisha kuloo nyanga sijonga zonke iimeko zakho, sifumanisa ubana hayi eakhawuntini yakho kukhe kwangena i-R700. Uba uyigcinisa okanye ubungayigcinisi, thina siyazi loo nto leyo. Thina sijonga into yobana kukho imali engenile eakhawuntini yakho. Kuloo nyanga sawuthi hayi makhe kubonelelwe abanye abantu because noko wena uyakwazi ulala utyiwe. Then ke kwinyanga elandelayo singathi kuba bungenelwe 700 okanye 800 kwinyanga edlulileyo sithi hayi asokujonga, siyaphinda siyakujonga sifumanise uba umakazi akayifakanga ngoku kule mali kule nyanga, then athi urhulumente nantsi i-370 itya kule nyanga. So imeko enjalo ke ngoku into yolwantikayo. Even if uthunyelwa u-cash send, uba iakhawunti ifowuni ibhaliswe ngegama lakho, siyakwazi uyibhikisha thina loo nto sibone into yobana ikhona imali ibingenile iakhawunti efowunini yakho kule nyanga. Ibingakanani because kukho nento ekuthiwa yi-threshold, umnyinge wemali engenayo. Ukuba imali engaphezulu kwe-R624, then ithetha into yobana kuloo nyanga awuzokwazi ukufumana igranti eyi-307 ngoba ugqithe ngapha komnyinge wemali oyifumeleyo yaloo nyanga. Kodwa uba imali engaphantsi kwe-624 uyakwazi uba uaphruve ngoba awugqithanga ngapha komnyinge xa kujongwa imali. Zibaninzi ke izizathu ezibangela ubana unga-aphruva because ezinye izizathu zezobana ufumanise ubana kufuneke wenze i-failed identity verification. Ufumanise uba ubuso bakho okanye iinkcukacha zakho ozifakileyo azingqamani nezikwaHome Affairs, awuzo-aphruva. So kuba zezo ndlela, but xa sikuthaba sikunika isizathu sobana sikuthabe Msasazi. Sipha ngokumzuzu wesithandathu ibethile intsimbi yeshumi 0738491740 sijonga izizathu ezikhokelela ekubeni abaxhamli benkamnkam bazibone bengayifumani tu imali yabo nakubeni kwixesha elidlulileyo bebethe gqolo ukuyifumana. Zintoni ezikhokelela apho? Sijonga abo bangenileyo napha kuWhatsApp. Molweni Evukani, molweni bawo wam, niphilile? Ndinivile, nathi siphilile apha ecala. Yeba, make ndibuze apha kusisi, ingaba kutheni le nto abantu be-350 xa besiya phaa besiyocela ukuqonda ngee-350 zabo ezingenzekiyo efowunini kuba mhlawumbi isystem ethile ingasebenzi ngokwefowuni ngelo xesha ingasebenzi ngalo. Xa besiya ke ngoku kuSASSA, SASSA mos ndithetha uba uyindlunkulu yeefowuni ezi, unako konke ekunokuchazwa emntwini. Bafike bagxothwe kuthiwe hayi sisebenza ngabantu abadala, asikasebenzi ngabantu be-350, babe abantu bephila ngee-350. Ingaba ife kangakanani na loo nto kuba kuthiwe umntu makajike ngoba kuthethwa ngaye? Kanti uSASSA akadibanisi na ezi ngxaki bethuna zabantu? Xa bezawufa abantu indlala bafe kodwa uSASSA ukhona, ithetha ukuthini loo nto? uSASSA ukhona, nemali yabantu ikhona, ilapha kwaSASSA, itshanelwa apha kwaSASSA, asuke umntu agxothwe kuthiwe makahambe. Hayi ngoba sisebenza ngoomama abadala apha, kuthiwe wena yenze efowunini. Ube kanti uye phaa uba uhlulwe yifowuni kukwenzeka kwale nto apha efowunini. Zineenethiwekhi, zineento ezithile ezingasebenziyo ezinto. Kaloku nxa uye phaa kwaSASSA ugxothelwa ntoni? Ingaba ife kangakanani na loo nto? Imangalelwa phi loo nto xa abantu bakwaSASSA bengafuni ukusevisa? Ndimvile nomnye utata waseDutywa eyibeka ngolu hlobo. Banintsi abantu bagxothwa, nalapha ecala bayagxothwa, kuthiwe hayi sisebenza ngoomama. Kaloku nxa ifowuni ungakwazi ukuyenza okanye mhlawumbi ifowuni ingafuni ukusebenza ngolu hlobo uthanda ngalo, SASSA ukhona nje for ukunceda, unceda abathengi. Because ezi 350 can make umahluko kwimizi emininzi and ingabeka ukutya etafileni. Mandehle tata, ndilapha ecala. Ya kuwe. Enkosi, noba ndizibizanga uba ndazi abantu. Nkosi kakhulu. Sis Tabs?
khona into onqwenela uyithetha kule voice note? Ewe, msasazi ikhona. Ndisitsho into yobana kubaphulaphuli, kutata lo nakwabanye abaphulaphuli. Uyabona eofisini xa ungaphethanga kakuhle, eofisini kukho umphathi weofisi. Uba amagosa aseofisini yakwa-SASSA wakuphathi kakuhle ayakugxotha, vela phaa kwigosa eli uthi ndicela umphathi wale ofisi. Ungahambi eofisini unentliziyo ebuhlungu okanye uthini, ngoba iofisi yiofisi karhulumente yobana thina magosa kwarhulumente sincede abahlali bakarhulumente. So xa ungaphathekanga kakuhle ofisini, baphulaphuli, suphume ofisini ungaphathanga kakuhle, cela umntu ophethe iofisi. Zonke ezi ofisi zalapha e-Eastern Cape, zonke iofisi zakwa-SASSA in fact, kukho imaneyija ekhoyo kulaa ofisi, kukho umntu ophetheyo laa ofisi. Uba ucela umntu ophethe iofisi uzomxelela le mpatho uyifumanayo eofisini. Okunye endifuna ukuxelela abaphulaphuli kuku abantu abapeyi i-370 zii-beneficiaries zakwa-SASSA, baselungelweni lokuya eziofisini zakwa-SASSA bayocela uncedo. Akho nto irongo abayenzileyo kuloo nto. Yile nto ndithi xa ungakhange uphatheke kakuhle uyiklayenti ye-370 suhamba umxelele loo mntu, ukuxelela ubana senza abantu abathile ngale mini, ngoba enye into engenziwayo kwa-SASSA ukuba ufike wayicelela utsho uthi ayenziwa. Asenzi into ye-booking system abantu kuthiwe kuzawuza abantu abadala ngemini ethile, abantu abathini. Iklayenti yakwa-SASSA iselungelweni loya eofisini yakwa-SASSA nangolwesingaphi na, and iselungelweni lokuncedwa kwa-SASSA. So xa ungancedakali suhamba, yithi ufuna umntu ophethe iofisi. Uba umfumana umntu ophethe iofisi, iyahamba le nto ide yofika emntwini ophethe i-arhente yonke, utata uMaqethuka. Usicele phaa kuye xa singayenzi rayithi, ngoba lilungelo lakho into yobana masiniphathe kakuhle eziofisini. Ininzi ke le nto siyivayo abantu abangaphethekanga kakuhle eziofisini. Ndiyafuna ukutsho ndingasafuni amanzi apha kula maza omoya into yobana suhambe ofisini uphethwe kakubi yakwa-SASSA. Kweza ofisi side sanayo nento eliphepha elithile elibhalwe phayana, into yoba libhalwe ngolwimi lwasemlungwini, libhalwe nangesiXhosa, into yobana xa ungonelisekanga kule ofisi fowunela le nambari uyinikwe, up to inambari yomntu ophethe irijini yonke. So ziyadweliswa ezaa nambari, nenambari ka-district manager iphaa. So uba awufumani kuvuya kule ofisi kuyo, awuncedwa zii-officials, mhlawumbi kuthi umaneja naye akakho, ubheke endaweni ethile, jonga phaa kulaa bhodi uzawubona enye inambari. Uba uyibona ubuza kubo uthi siphe esesalathiso kuthiwa sineenambari zabantu xa singahoyekiyo. Uzawufuneke bekubonisile ngoba akho ofisi ingenaso sisalathiso, ukwenzela uzojonga inambari ufowune. Ide izahambe ke izofika nakumntu, ngoba nam ngabe ndilapha ngoku kunomathotholo kodwa ndiphangela kwa-customer care. Izikhalazo ezininzi ziyaya nakulaa ofisi ndiphangela kuyo. So suhambe ofisini uba uphethwe kakubi, because yinto engafanelekanga iyenzeka into yobana siphathe abantu eziofisini. Ziiofisi zikarhulumente, ziqeshiwe nathi ngurhulumente. Right, ke sijonge nabo basibhaleleyo phaa kuFacebook. Ubhale sithini lo? Uthi, hayi msasazi, ndicela ubuza. Ndayekiswa emsebenzini ngenxa yempilo, so ndisapeya imali ye-UIF ngoku. Ndingakwazi na ukwenza igranti ndisapeya le? Utsho kwelaa cala. Masijonge abo bangena phaa kwi-voice note, babangena besithini nabo. Msasazi, kodwa ubuza apha kusisi. Ndike ndanengxaki mna, ndinengxaki phofu. Oko ndayizama yile nto zange ke ndiyifumane kwasekuqaleni. Ndiye ndajonga ke apha kulo nyaka, ndazama ukuya ngeenyawo zam kwa-SASSA bekhona. Efikeni kwam phaa into endiyibonisiweyo phaa into yokuba hayi, iakhawunti yakho ayiphelelanga, ibhaliwe phaa iyabonakala iphela. Njengoba ziyi-10 zawukhepheteka inamba ziphelelanga, ziyi-6 ezi ziphaa. Ngoku ndicela ubuza into yoba iyenzeka na nto xa kubhalwe iakhawunti nanzi inamba ke zishota zingapheleli. Futhi ndabe ndine-ID endala endandiyenze ngo-98, kwathiwa nayo mandizame ukwenza i-ID entsha, i-smart card. Ingaba iyenzeka naloo nto? Nkosi, siyabulela msasazi. 0738491740. Aba bantu balapha izinto bazithethela ngoku, abasibathetheli ngokwethu. Molweni msasazi, ndicela ukubhela. Kukho into ethi xa u-aplaya for i-350 ivele ithi already active. Kanjani umntu eqala ukuyenza ingavumi kwa?
And then kubekho nento ethi ke ngoku izinto ezakwazi ukungamani nakwa Home Affairs funeka sithini ke ngoku xa isitsho njalo, because ubuso bam nobe kwi-ID izinto eyi-one. So ndiye ndibhide ke ngoba funeka ndithini na. Enkosi ngumphulaphula apha eMchewula. Nkosi mphulaphula eMchewula, 13 ngokwemizuzu kubethe u-10 o'clock kwivukani FM. Ngena usithini na wena? Budisa msongozi. Nesifarha sakho lapho ku-West Youth. Umama lo wakwaSasa. Sasazi wami, usister wam urhola imali yabantwana ababi, akasebenzi. So mna ndiyasebenza, ndinemali ke ngoku eye ndiyifake eakhawuntini kuye, kule akhawunti arhola ngayo nabantwana, engange-1,000 monthly to usapotana naye. Uthi gqi kum uthi kuka-2 months back leyo, uthi kum heyi mandiyeke ukufaka laa mali phaa ngoba igranti yabantwana ivaliwe, kuthiwa unemali ayifumanayo every month. Ubunyani baloo nto leyo bukhona, ingabe ikhona into enjalo? Mandibuze kanjalo, ingabe ikhona into enjalo na? Enkosi msasazi. Molweni Dade Msasazi, ndiyaphila. Ndinethemba nani apho esitudiyo niyaphila. Umama uthetha kamnandi. Ndingavuya nento yokubana uthi kanti abantu bonke abasebenza kwaSASSA bamamele. Akho mpatho intle kwaSASSA tata. Nawe mama, mna ndinomzukulwane wam oneminyaka 8 ngoku, akapeyi. Ndathi ndisaya kwaSASSA, kwathiwa kwaSASSA mandize ne-ID copy katata wakhe. Ndabe ndisithi andimazi, ndajikiswa kwaSASSA, ndade ndayifumana. Xana ndiyisiya kaphinde ndiyombhalisa kwaSASSA, kwathiwa ngoku kufuna eyomyeni wam. Bendingayiphethanga eyomyeni wam, akakho uhamba nayo ngelaa xesha besaphangela. Ndayeka ukumbhalisa kakapeyini namhlanje umzukulwane wam. Ndize nayo i-ID copy katata wakhe, kwafuna eyomyeni wam. USASSA akanampatho, amagosa kaSASSA akanampatho ebantwini. Uncama ude ukhalale ngoku ubuyifuna into. Enkosi Dade Msasazi. 073 849 1740. Molweni mhlekazi nomama wakwaSASSA ngale jikalanga sele kuhlwile. uThixo usiphethe ke ngenxeba, unethemba ke nani ke uniphethe ngenxeba, futhi ke nikhuseleke ke niphathe ke umcimbi ke ngendlela. Ngusodolophu bantakwethu, ndifuna ukungena nje kulo mba odibene nento yakwaSASSA nee-services. Into ke bantakwethu mne ndifuna ke umama kancede kuyokuqala yile yokuba kwezi networks zabo abanazo, njengale ilapha eCacadu ke formerly known as iLady Free, zintoni abazifumanayo ezizingxaki? Ngoba ndibuza nje, ike yaphela into ephaa ku-3 to 4 months ingasebenzi leya office ngendlela. At some stage uba ndiyakhumbula ibike yanento evulela abantu be-350 or i-370 ngoku ngoMvulo nangoLwesihlanu kuphela, and inenani labantu ebathathayo about 20 ezo ntsuku, emveni koko ingasathathi. Mhlawumbi ke into ezinjengezo zike zafika kubo bangabamabi into engxaki, ndigqithe ke ndize kulo mba ke wokuthi abantu bancedakala kanjani khona ukuze bakwazi ukwenza ezinye iinkonzo. In this case ndine-brother yam, kudala sisenza amatiletile de sathi ke ngoku kungcono le nto ide ibe itshintshelwa phi? Ekhadini. Into ke siyifumanayo ngathi amagosa phaya, hayi wona awayenzi loo nto
funeke wena uzenzele online, not bona. Ubunyani ke baloo nto bungakanani? Unqwana le nto ke yenamba ke, inamba le ufumanisa uba ubusebenzisa i-cellphone number ethile ngaphambilini xa ubusenza esi sicelo sakho, okanye ngoku usebenzisa yona kodwa ngoku awusayisebenzisi leyo ufuna ukutshintshela kwenye. Nalapho atsho amagosa athi awakwazi ukuthi ancedise kuloo nto yolo tshintsho lwenamba. Yonke loo nto umntu funeke azenzele yena online. Kodwa ke into ongayiqaphela, not bonke abantu bangakwazi ukuthi bazenze ezo nto. Abanye abantu abanayo i-access even nale yedatha, iifowuni ngootilili okanye ke abanazo ezi smartphones. So ke loo nto ithethe into yoba ke ngoku bafakwa emadini wengonyama ezizawukwazi ukuthi zenze le nto zibaqhwage. Bendifuna ukutsheka ke kuloo nto ke umama asincedise kuba ubunyani obungakanani obo. Mandizibulisele tata umsasazi, ndicela undibuzele kumama wakwaSASSA. Yenzeka njani into yoba ucinywe i-350 ubupeya? Ngoba ndacinywa i-350 ngenxa yemali endiyifakelwa ngusista wam oseRhawutini kuba mna ndigcine ikhaya. So emane endincedisa kule 350 yacinywa iakhawunti yam, i-350 yam, kwathiwa kunemali endiyifumanayo. Yenzeka njani loo nto? Kuba kaloku le mali bendiyiphiwa le, ndagcina ndisithi kusista wam makayifake eSpar imali. Zange aphinde kuSASSA ndamkele, ndaba ngayenza efowunini akavuma tu unanamhlanje. So ngaba ndicela undibuzele kumama uba yenzeka njani uba bandifakelwa imali, ndiphiwa imali kule akhawunti ndipeya ngayo i-350, icinywe i-350 kuthiwe kunemali endiyifumanayo. Enkosi umsasazi, ndiyayithanda le mpendulo ithethwa ngusisi lo uthethayo, kodwa okusalayo kunento nje entle ithi xa ezothetha apha ereyidini uyawalungisa amazwi amakawathethe. Yiya phaa kwaSASSA uzobona. Akudalanga njengoba sithi uyilungisile indima zedutywa. Ndithetha ngento leveki kuphelileyo, andithethi ndiyakudala, ndithetha ngento leveki kuphelileyo. Yeyiphi le nathi itshintshiwe? Le yathi itshintshiwe ilungisiwe yintoni? Andithethi ndiyakudala, mandithetha ngento leveki kuphelileyo. Bendiphaa edutywa. Makangathethi kakuhle ereyidweni kodwa izenzo azenzeki kakuhle phaa kwaSASSA. Asiphinde asincedwa kwaSASSA. Kule veki kuphelileyo sisi wam, hayi kudala. Yeyiphi le ibincede ilungisiweyo into kwaSASSA? Thetha kakuhle sisi wam, thetha kakuhle. USASSA wasedutywa awusebenzi tu, abahoywa abantu phaa tu. Ndithetha ngento eveki kuphelileyo, yeyiphi le ilungiswe nini le nto uthi ilungisiwe? Yho, hayi khona. 0738491740 uthi lo msasazi, mna ndicela ukubuza, mna imali yempelesi iyafumaneka na xa upeya igranti yabantwana? Uthi ke uphaa emachibini. Yho, imali yempelesi mhlawumbi ilanguage engingqi. Nam ndandiyimpelesi kwakuthiwa ndiyimpelesi ndigcina nje abantwana. Andiyazi ke ngokwethem yalapha kuni sisithaps imali yempelesi andiyazi, kodwa ke nabo bangenile mhlawumbi zikhona izinto okwazileyo ukuzifumana. Ndiza kunika ithuba lokuba uphendule. Alright, enkosi msasazi, mhlawumbi mandiqale ke ngalo mbuzo womphulaphuli ebebuza into yobana unengxaki yobana imali yakhe ye-370 akayifumani, kuba wathi katshekisha esiya kwaSASSA waxelela into yobana ii-digits zakhe ze-account number aziphelelanga. Ngokwenene injalo loo nto. Into eyenzekayo is that njengoba besenditshilo nakube ndicacisa nakwezinye ii-grants, nalapha ku-370 phambi simbhatale umntu xa esanda kungena kwi-370 okanye tshintshe i-account number, siye siqale kuqala i-information siyithumele kule bhanki athi ufuna upeya ngayo. Then ibe ibhanki siyowuverifaya into yobana le account yalo mnikazi, le account number irayithi, le account i-active na. Then ke ngoku ibhanki if ibuye inqwala isithi yonke le nto injalo, then siqale sibhatale. Now ubhuti uthi
uthe xaxelwa kwaSASSA kwafumanisa into yobana kukho idijithi engaphelelanga kule account number yakhe yale bhanki ebegqiba uyibiza. Iba njalo, ikhona into eziba njalo and ziyavama ukwenzeka. Kodwa ke into umntu makayiqaphele into yobana unoba unengxaki nohlobo lokupeya kwi-370. Ukuba uthi ka ujonga istatus sakho ufumanisa into yobana nyanga nenyanga uya-aphruva kodwa awunadeyithi ecankwesi status ithi uaphruviwe. Ideyithi ichaza, xa unedeyithi ichaza into yoba imali yakho ibhatelwe ngalaa deyithi. So uba iinyanga ziyaqengqeleka uaphruva ungenadeyithi, ichaza into yobana imali yakho though sikuaphruva but kukho ingxaki nendawo othi masikubhatale kuyo. Umzekelo njengalena, i-account number yakho ayiphelelanga, ishota ngedijithi eyi-1, ibuyile laa bhanki xa sewuverifaya yathi hayi ayiyo account number epheleleyo erayithi le. So uSASSA akakubhatali, kodwa uSASSA kule nto uba uyi-client yakhe, qho xa kusenziwa i-validation ne-verification ngenyanga nganye, nelakho igama liba phaa, ziphume ii-results, outcome isithi iimeko zakho zaloo nyanga azitshintshanga. So it means uzawuaphruva, unikwe istatus uba uaphruviwe, uqhutyekeke kuye kwenye inyanga njalo njalo, ungabi nadeyithi. So yiloo nto ebangela into yoba ungabi nadeyithi, into yobana kurongo, kukho into erongo phaa kolaa hlobo ubulifakile lokupeya usithi ufuna upeya. Mhlawumbi ushiye idijithi eyi-1 ye-account number yakho, okanye kuthiwe xa kutshekishwa i-account yakho wafumanisa ubana ayikho active, i-dormant, ayisasebenzi le account. So asikwazi ke ngoku ubhatala kakuhle. So ithetha ubana lungisa uhlobo lwakho lokupeya, that is the account number, uyitshekishe uba ziyalandelelana ngolaa hlobo ii-digits. As soon as uyenza loo nto, kule nto uba senza i-validation ne-verification qho ngenyanga, sizayipikisha into yobana ilungisiwe and then siphinde siyoyiverifya ebhankini. Uba i-verified, ibhanki ivumile ubana hayi injeni, siza kubhatala and we're not gonna pay you for laa nyanga xa kuthiwa ezinye iinyanga awuzozifumana. Remember, uSASSA uaphrovile ngezaa nyanga. So uSASSA unoxanduva lokubhatala. But ke ngoku xa kubhatala, njengoba izawubhatala kule nyanga nje, kuthiwe uba kuyabhatalwa ngoku ngoAgasti abantu be-370, kuzawuthiwa ke ngoku after bebhatelwe kubuyelwe ngasemva, kuthiwe laa nto xa ibizwa ngolwimi lwasemlungwini yi-historic payment. Kubuyelwe ngasemva kuyobhatalwa aba bantu bebeneenyanga bengazibhatalwayo ngenxa yobana bekho nengxaki yohlobo lokupeya. So kwenzeka loo nto ke bhuti wam, yinto ekhoyo eyenzekayo. So lilungise ke indeed, ujonge phaa i-statement sakho, uzobhala ii-digits zakho, uyilungise phayana, then izawuverifya and then ufumaniseke into yobana mawubhatale. But laa mali ayilahlekanga ke, anyway uzayifumana as ngohlobo ezitsho ngalo. Then ukhona umphulaphuli othi bathi xa beaplaya kuthiwe ithi umuntu ayifumanayo already active. Yes, kunjalo, unyanisile. Especially abantwana abasandawuthenisha 18, kukho imigilamkhuba enobuso obugqunyiweyo esyndicate eyenzayo le nto kwabantwana abathenisha 18, because imajority yabo bathi xa beaplaya ithi already active. So into umntu makayenze xa kunjalo, ufowunela kwaSASSA ukwenzela ubana thina si-archive laa, because kusafuneke sise kwa-fraud and compliance iyo-investigate uba kwenzeka ntoni na. But ke wena mnikazi we-ID number siyakwenzela i-application ngala mzuzu, siyayicima le yalona siyi-archive, because asifuni uyilahla laa record, sifuna uba kwenziwe i-investigation u-fraud and compliance uba kwenzeka ntoni na. Then wena mnikazi we-ID ukwazi uaplaya ke ukwazi ufumana i-370. Kwenzeka into enjalo, i-syndicate yasasazi nathi sisazama ukuyilandela, of course kuzawulawulwa ngu-fraud and compliance, kodwa ukhona loo mkhuba unjalo wenziwa zii-fraudsters, ziyenza kwabantwana abasanda kuthenisha 18. And then the failed ID verification, kuthiwa ufeyila i-identity verification. Remember, into ye-identity yeyakwaHome Affairs, but i-system yethu it is integrated ne-system yakwaHome Affairs such that uthi xa usenza kukho into engu-facial verification ofuneke ube uyayenza, okanye mhlawumbi before that, njengoba uaplaya nje uhleli endlini une-network, une-smartphone, uaplaya, kufumanisa into yobana mhlawumbe isename yakho ekwaHome Affairs ayifani nalena unayo. Mhlawumbi utshatile ngoku usebenzisa enye isename, then isename yakwaHome Affairs ayifani nalo uaplayele ngayo. Izawuthi failed identity verification because ezafani azifani.
okanye ID number nayo uba ine-digit eshotayo izawuthi failed identity verification. Even nobuso, because njengoba sikhulu for instance obuso ba kya 20 years back ndandingekho njena. So ubuso bam babufana noba kwa-Home Affairs kuzawuba khona into ezawuthi failed identity verification. So ezo zinto ke zinto ezifuna uqinisa. Remember le grant xa uaplaye eofisini uaplaya kwicomfort yendlu yakho okanye ucele lo mntu ukwazi ukulandela. So funeka siqiniseke ubana ke xa siaphruva sibhatala lo mntu unguye, hence i-integrated no-Home Affairs, because Home Affairs uvimba into yobana singobani na, ithini identity zethu. Iba yinto enjalo ke leyo mphulaphuli. Then the question ye-5 neye-6 ndifuna uzidibanisa ndenje nje. Lena i-child support grant nalena yomntwana bethuna ona-8 years ongapeyiyo. Ndiyacela mani aba baphulaphuli babini umsasazi bakunike iinambari zabo ukwenzela uba kusasa sibafowunele, because ke ngoku ziimeko efuneke sijongane ngqo nazo singaphenduli sigeneralizer. Kulena ye-child support grant athi lo uthi i-child support grant usista wakhe akaphangeli, abantwana bakhe bakwazi icinyiwe i-child support grant kuba yena emane empha imali. Ziimeko esifuna uzijonga ke ezo, sojonga uba kwenzeka ntoni esistemini sikwazi. So kuzawuba nzima uba ndiphendule ngoku, kuzawufuneka ndingene esistemini. That's why sisithi sicela ashiye inambari yakhe kuwe ukwenzela uba xa kuphela le nkqubo usinike ezi nambari. Nomama lona wesibini uthi umzukulwana wakhe una-8 years akakafumani grant ngenxa yale mbali ayibalisayo, naye sicela ashiye inambari yakhe, ashiye ii-contact details zakhe. Ngomso kusasa xa sifika eofisini sizawuqala sisebenze ezi cases zimbini plus naleya katata uhlanganyana xa iposi isiphendule into yobana kwenzeka intoni nakwimali yakhe. So ezi khesi zimbini ke zona ke azifuni i-answer generic, ifuna into yobana sijongane nemeko le ibithini na. Uzusicela inambari zezi clients zimbini, le ye-child support grant nomama lo umzukulwana wakhe ungapeyiyo i-child support grant, so that sizokwazi uba sincede. Siye kuSodolophu. Manditsho mphathi nkokheli yam into yobana into ye-staggering yinto engakho allowed kwasasa. Ayikho into ethi ngemini ethile senza into ethile. Ukuba iiofisi zenza loo nto, zenza into engekho semgaqweni. Funeka uzithatha kamnandi kuyinkokheli yasekuhlaleni baxelele nje into yobana kwasasa sixelele into yobana nenza into engekho semgaqweni. Ayikho into ye-staggering kwasasa kuthiwe kuza kwenza abantu begranti ethile ngemini ethile, ngemini ethile kwenza into kwenziwa ii-clients ufika kwazo ofisini zincedwe ofisini nobuzele ntoni na, ngoba asinayo into enjalo. So if benza loo nto benza into engakho semthethweni ekufuneke beripotiwe ukwenzela uba sizongenelela ke thina ke sisuka kwii-ofisi ezingaphezulwana. Because ke phayana kwezi ofisi ngoba njengoba ngesenditshilo into yobana kukho u-local office manager unika uxanduva lokuqiniseka into yobana iimeko zale ofisi zihamba ngendlela eyiyo. Uba you are not getting joy kwi-local office manager, kukho-district manager naye ojongwe unikwe uxanduva lokuqiniseka uba isithili esi saseChris Hani district zihamba sakwasasa, ngoo-ofisi zakwasasa zihamba ngendlela eyiyo. So kukho ezi channels ke ngoku, otherwise yona it's a no. Into estaggering ayikho kwasasa, umntu ufane bancedwe nobuzele ntoni nangolo suku azingayo, including i-370 clients, ii-clients zethu. Bendiphaya ke Lady Freya kule veki siyokwenza le system bendithetha ngayo yaseDutywa ithiwa i-queue management system, apho abantu ngoku babizwa ngamatikiti. I can attest and say phaa emnyango kukhona abafana ababini. Omnye umfana unekhemera, ne? Ikhemera kuthiwa zii-webcams ezithengwe nguSASSA for ubana zincedise ii-beneficiaries ezi-370 ezingena-smartphones, because we know into yobana not wonke umntu une-smartphone. Ibe ke ngoku ezinye izinto ze-verification kuthiwe funeke wenze i-facial verification okanye facial recognition. So iofisi nganye yakwaSASSA uba nomyinge wekhamera eyi-1 okanye iikhamera zezi-2 ezihlala phaa kwezaa officials ngasemnyango ukwenzela ubana ii-clients ze-370 ekufuneke zenze i-facial recognition zincedwe, ngoba kaloku ezinye siyayazi into yobana azinazo ii-smartphones. So ikho nto nje bendibonile ke nkokheli yam eLady Freya ngoku bendile ngaphandle into yobana banamaxesha bakhe bangayisebenzisi. Yimeko ke yofuneka siyiqwalasele ngoba ngokomthetho bafana ubana bayayisebenzisa okoko ngoba bazinikwe bonke ii-offices ukwenzela bancede ii-clients zethu ezingena-smartphones xa kufuneke zenze i-facial
recognition. Then in number, the change of bank details. Yes, but as a way of securing clients because most lento yenziwa efonini kwi-gadget leyo noba i-laptop. So ukuba mhlawumbi ngokutshintsha kwakho inambari okanye ukutshintsha kwakho i-banking details zakho kuxhomekeke kwigosa lakwa-SASSA, xa ingahambanga ngale ndlela, it means nathi kuyawuthiwa siya-implicateka kule. So uqiniseka into yobana siyayiprotect i-beneficiary yethu, ifanele uba izitshintshele, kodwa asiyinikeli mva sithi hayi hamba ufanishe, sifama siyincedise. Ezi ofisini I repeat, mhlawumbi ke tata nyhani sawubethwa ngengubo enye ngoba nam ndingowakwa-SASSA andizode ndithoni ngowakwa-SASSA. Kodwa uba senza into ezingekho nxamnye nentando yabantu, senza into ezingekho right. Ii-clients fana ibi-370 client ithi ndifuna utshintsha i-banking details zam qha andiyazi kucofwa. Thina sifamba abamba ifowuni yakhe summolathi sithi cofa apha, ucofe apha, ufake le account number ufuna uyitshintsha. Sithi ahambe umntu eofisini encedakele. Yinto efana uba siyayenza. Ukuba asiyenzi, senza into engekho semgaqweni. Ngoba akho client esifana sithi ninahambani niyotsho phaa ngakwaSPAR niyokhangela inetwork. Kangangobana ezi ofisini zethu, yonke iofisi yakwa-SASSA apha e-Eastern Cape ine-guest Wi-Fi ukwenzela uba ukuba umntu ufike engenadatha eofisini anikwe icode ye-guest Wi-Fi ezawube ihleli phaa ngasemnyango ukwenzela uba azokwazi uba ne-access kwi-intanethi, azokwazi ufumana le nto kufuneka ifumanile okanye ancedakale ngohlobo kufuneka encedakale. So izixhobo zonke zikhona ziinkokheli zam. Into enoba engenzekiyo zii-official zethu. Le ndithi ke ndiyacela kamnandi ke wona kuyinkokheli yasekuhlaleni, ufanele into yobana udibane nemaneja niyithethe le nto yobana ii-official zakwa-SASSA kule ngingqi azenzi ngohlobo olurayithi ukwenzela uba kulungiswe apho kufuna kulungiswe khona. Nangoku ndiyayinothisa ke ndiyipikishile zonke ezi meko ngoba sekucacile into yobana kwii-ofisi zakwa-SASSA sinee-offices ezine-official ezingabaphathi kakuhle abantu. Ezi zinto kufuneka zibe ziyaqwalaselwa ke ezi, ngoba andizoma apha ndizothi hayi sibaphatha kakuhle abantu ngoba andiboni kuzo zonke ii-offices into yobana kwenzeka kanjani. But zikhona izikhalazo njengezi nizivezayo ngoku, nazo aziweli ezindlebeni zingavayo, zinothiwe. And nam xa ndinika ingxelo eofisini ngomso ku-Regional Executive Manager, I will indicate into yobana isikhalo sabaphulaphuli baseVukani FM sithi thina nje singamagosa kwa-SASSA sibaphathi kakuhle ezi-ofisini, bazimenshинele ke nezi ofisi zingabaphathi kakuhle. So itsho into nkokheli yam apha kule I'm not sure noba ndikuphendule kakuhle, if not uyagqibelele yona uyawindicate. Then kube khona lo mphulaphuli yena naye uthi imali i-370 akayifumani ngenxa yobana unesister yakhe emane imfakela imali. Nditshilo kaloku ndathi le granti ayogranti yabantu abangaphangeliyo. Uyakhumbula uba yaqala le granti iqala ngo-2020 ngokwakho le meko yentlekele ye-COVID. So kwakubonelelwa abantu abangathathi ntweni ukwenzela ubana balale betyile, yaqhubekeka. So isabambe eso stance sobana igranti ebonelela abantu abangathathi ntweni. Ungathathi ntweni ke ndiyaphinda ndiyatsho into yobana uzeke kungekho mntu okwazi ukubonelela. Kule case yena umphulaphuli uthi unesister yakhe emane imbonelela nge-R1,000 ngenyanga. Ndithe umnyinge we-threshold 624. So ithetha into yobana ke ngoku xa usister wakhe kunika i-R1,000 ngenyanga, then at least uyakwazi ukutya. Kukho lona ungena-sister ezamnika i-R1,000 ngenyanga. Urhulumente ke ngoku abonelela abantu abanjalo, approve kuthiwe nantsi 370 khawulala utyile. So iba yimeko enjalo. For as long as unomntu okuncedayo, then it's fine, because eyona nto urhulumente ayizondeleleyo into yobana kungabikho mntu uhlelelekileyo kuba yena engenamntu umncedayo. Le meko yaseDutywa kutata uyatsho strongly into yobana ayitshintshanga imeko yaseDutywa, basaphethe kakubi. Siyayimamela naleyo into tata, sizayilandelela nayo ngoba I can't be saying apha. Ewe kona ndiyayitsho into ethi siyile eDutywa, uyile o-Regional Executive Manager, zenziwe ii-disciplinary processes. Kodwa gqiba kwatshintshwa nesystem yokusebenza because enye yesikhalazo beyobana amagosa ethu akhetha iitshomi zabo, kubekho abantu abangahoyiyo. So safakela ke le nto ekuthiwa yi-queue management system, apho wonke umntu anika itikiti xa engenayo, whether itshomi yakho, whether uyamazi, whether sisizalwane,
unikwa itikiti. So aba bahleli phaa babasevisayo bababiza ngokwamatikiti. So xa ubiza laa tikiti awuzazi ubiza abantu, qha ubiza itikiti elilandelayo. So loo nto ibikuridyusa ke nokuzama ucima into yobana kukhethwe oo-1 koo-0 uba mna ndiyazalana okanye ndizalana, ngoba iofisi karhulumente unceda umntu umazi, unceda umntu ungamazi. Kodwa ke uba still isekhona imizila yesimilo esinomvungulo, then ithetha into yobana funeke siphinde sayi-athenda laa meko yaphaya. Ripota ke nami ebantwini abandiphetheyo into yobana basakhala abaphulaphuli, basakhala abahlali ngempatho abayifumana edutywa local office. Imali yempelesi nam bendingizawuchaza. Andiyazi nami imali yempelesi, le nto bendisho uba inoba kuxhomekeka nendlela yokubiza. Ngoba le mpelesi ndiyaziyo mna, ndandigcinisa umntwana kuthiwa kwakutya komntwana kwayizolo. Xa kutshintshwa kufakwa okutsha namhlanje ndinikwe kona. Now ukhona ongenileyo ngapha ebhala esithi mna ndingenelwe yi-SMS ethi mandiyokuverifaya nge-15 yale nyanga. Babuzile ukuthi bendiyifumene na last month, ndathi ewe. Kwathiwa ayikacaci into kaAugust mandihambe. Endifuna ukuyiqonda kokuba ndizoyifumana na, utsho umbuzo wakhe lo umphulaphula. Now ndifuna ujonga ke ngoku kweli cala uba bakhona na abangenileyo phaya kwi-voice note, babangena besithini na. Okay siswam, mna ke ndivile siswam. Ndingowokuqala ke mna ke besithi ndinenamba eshotayo ndiye kwaSASSA. Kuthiwa kuyiwe ngoLwesihlanu kwaSASSA. Ndicela ubuza uba awunakwazi undinceda nowena okanye funeka ndiye kwaSASSA straight na? Isele elaa xesha langoLwesihlanu endivele kuthiwa abantu babe-350 baya ngoLwesihlanu. Ndicela ukwazi nje siswam. Bangaba ke fanele uba undincedile, ndiza kunika inamba yam. Enkosi siswam, ndiyabulela. Mandibulise msasazi, mandibulise msasazi nabaphulaphuli negosa elo lakwaSASSA. Ndicela ubuza msasazi, yintoni ebangela into yokuba kwezi 370, let's say mhlawumbi phakathi enyangeni uphiwa ke ngoku imali ngumntu mhlawumbi your brother or your sister or just a relative nje, umntu uyaqonda osondeleyo kuwe, then akufakele mhlawumbi i-200 okanye imali engange-100 rand. Yintoni ebangela uba idecline ke ngoku le 370 xa kuphela inyanga base babhala uba awuzurhola due to i-source of income? Because of laa income kaloku ayingasemsebenzini, andithi bayaverifya mos ukuthi uphangela phi na. So xa ufakelwe imali ngumntu, it means uyaphangela. Loo nto leyo le nto izawubangela into yoba ngaba bona uSASSA ivele idecline i-370 yakho yaloo nyanga. Kanti weze kuloo ndawo ke mnomama. Enkosi. I think uyicacise izihlandlo zeliqela noko le ndawo ayingomthetho kaSASSA, ngumthetho waseMzantsi Afrika oyamene naloo nto leyo. Tata umsasazi, ndingulo mama womntana beminyaka 8. Inamba yam ithi 077 463 0283. Enkosi. Right, ndifuna ke sisithabs, njengoba ndibathatha ndibathatha ingabokugqibela sibone uba sithini na, enzeba nawe ndide ndikukhulule ube ne-energy entsha okujonga izinto sele uziphendule namhlanje. Molo msasazi. Bendicela torho umama akhe acacise nale nto yezi mali zee-pensioners ezingabahlolokazi okanye abahlolo abashiywayo nemali ngabayeni babo. Uthi ngeli xesha ke ngoku wena ke umdala kuSASSA ubonakala into yoba ngoku ngenxa yoba ufumana laa mali yomyeni okanye yonkosikazi wakho uba ungutata, kuthiwe hayi awuyifumani, unayo i-income. Makakayicacise ke naleyo into ngoba kaloku ayivesi kamandi, ivesa kabuhlungu. Enkosi msasazi, kandigqithise apho kumama. Enkosi. Sure, bye-bye. Molweni msasazi, molweni apha estudio nosisi. Eyi, iyaxaka into yemali ye-350 ngeyona ndlela, ngoba uyawufumanisa noba ufumene i-600 ayifikanga kulaa mali, kwinyanga elandelayo ayiphumi. Xa uzama uaphila akuaphileki.
Iyasokolisa laa nto, kuvela into ezinintsi ngoku. Ayisekho simple ngolwaa hlobo into yoba xa ucofela aphile kuvele laa ndawo ithi i-ID, phone number, ntontoni uaphile. Ayiveli, iye iphele idatha okunyikinyelana nalaa nto kusuke kuvela into ezinintsi endingazaziyo, nee-advert ezinintsi. Hayi, uSASSA ingasikakhayenzi ibe simple indima ye-aphili. Naxa ufuna mhlawumbi ukulungisa loo nto ufuna uyilungisa, ukwazi ukuyilungisa apha efowunini. Uyawufumanisa nyhani idatha iyaphela, awukwazanga ungena kule nto uyenzayo, kukho iinto ezininzi ezivelayo ongazaziyo ngoku. Kuvele noo-truwords kwalapha uba ucinge fanuba ucofa apha kanti uyocofa into ka-truwords, ingaske ibe clear, ibe plain. Sis, iyasokolisa into ye-aphili kakhulu kaSASSA. Lo yena usibhalela kufacebook ethi, Msasazi, mna ndicela ukubuzela itshomi yam kusisi lo wakwaSASSA. Itshomi yam yayibanjiwe Kapa irhola i-370, waphuma ke ngo-Okthobha. Ukusukela ngo-Okthobha ukuzotsho ngoJuni iye ya-aphruva but ayiniki date. Kodwa last month iphumile sele iyitshintshele ekhadini because ibikade iphuma eshop. Tsho nje ngolo hlobo umbuzo lo kasisi. Sasazi wam, ndicela ubuza apha kusisi, yenziwa yintoni into yokokuba imali kaSASSA uthi xa kusweleke umntu inyanga ingekapheli ingaphumi le mali yakhe kuba iswelekile? Kube nzima kwale nto uba mawuhambe ujikelezela le nto yoba uswelekelwe. Yenzeka njani loo nto leyo ingaphumi kaloku ngoku le nyanga abhubhe ngayo? Enzela uba ifemeli ikwazi noko ukuyohamba uyothenga izinto, ihambe iyokwenza amalungiselelo omngcwabo. Msasazi, ndilapha eCofimvaba. Kule nyanga iphelileyo khange iphume imali yomntwana. Lo mntwana une-3 years. Unina wabanjwa eWorcester udonsa i-7 years. Ebepeya i-foster care. Ngoku le foster care ivele yaphela kule nyanga iphelileyo, akayifumana. Kakusiwa kooSASSA kwaphuma iphepha elithi iphele ngoMeyi, kodwa khange kubekho inothisi etshoyo. Ngoku bathi laa mali bayayithoba benza igranti ye-500. Eli xhegwazana ndihlala nalo lina-91. Lalikhe lenzakala nasebhasini alikwazi ukuhamba, bafuna lona buqu. Imali yomntwana ayiphumanga, kodwa ke banike isithembiso esithi bazawutshekisha kwaSASSA uba kwenzeka ntoni uba i-foster care yomntana ingaphumi laa 1,000. Unina esejele, uyise singamazi kwa umazi thina silapha eCofimvaba. Loo nto ke ibiye yaseKapa, uyise nonina baseKapa. Unina udonsa i-7 years. Nalapho ke bendicela ungena mna kweli qela laba mama ababini baba bantwana. Inamba yam ngu-063 123 0628. NguNkombisa ifani yalo mntwana. Enkosi. Tata Msasazi, cela undibuzele kumama. Unale minyaka iyi-60, uyaphangela. Ngoku xa uyo-aplaya kwaSASSA igranti yobudala bakucela nge-UIF. Nge-UIF awukayifumani, sewenze le-60, wenza njani? Sisters, bangena imvula kunjalo nje futhi ke bazile. Molo Msasi, mna ndinengxaki yomntu owayibayo wazenzela. Okay, ndinengxaki yomntu owayibayo wazenzela but wohlulakala uyikhupha, then ndaya kwaSASSA kwathiwa mandifote i-smart ID cause ayisebenzi i-ID yam. Utsho lo. Nangena ke sisters sizame futhi ukubaphendula. Alright Msasazi. Uqala kubhuti lo besenza i-follow up ye-370 esisho naye ithetha ngento esitakaribhoza ukuthi kuthiwa kwenziwa ngeemandi ze-5 years. Sendicacisile into yobana ke into engekho semthethweni leyo bafana uba benza
ngeentsuku zonke abantu abafuna uncedo kwaSASSA. Mhlawumbi ke before siphele apha enkqubeni ndininike le nambari yefowuni enizawufowunela kuyo, kodwa ukuba niqonda into yobana ngoba ikhe ibe khona nesikhathi sithi ezi nambari aziphenduli. Uyabona njengomsasazi ukwazi umshiyela i-voice note, uze ushiye nenambari yakho ukwenzela into yobana yena ngomso uzawufuneka andinike zonke ezi nambari zefowuni azinikiweyo ngabaphulaphuli ukwenzela uba sibafowunele sibasabele umntu ngamnye, simncedise sijonge esistemini uba kwenzeka ntoni na. Mhlawumbi masivumelane ngaloo nto, kodwa ke ndizaninika nale namba iyi-toll free number iyi-0800. Kodwa if you are not getting joy, uyawusebenzisa le WhatsApp number uthumela ngayo i-voice note. Yena umsasazi uzasinika thina ezo contact details, then thina siza kufowunela ngomso. So uba ngomso singasebenza loo nto, nonke nina abantu nezinto eniqonda uba nifuna zide sijonge esistemini, shiya nje okanye fowunela lo 0800 60 10 11, 0800 60 10 11. Ukuba awuphendulwa ushiye inambari yakho kwenzela uba thina sikufowunele. Ukuba ukwazi nandawo yofowuna because i-toll free number le, kodwa uba ukhona awunandlela sinika inambari esakwazi ukufowuna kuyo. So ngoku sawusebenzisa le link kamsasazi ngoba ezi problems, ezi enquiries zenziwa kule program ukwenzela siqiniseke into yobana asinishiyi nilengalenga. Izinto zenu benizisa emnyango nakwaSASSA zincedakele, umntu ngamnye ubufuna ufowunelwa simncede ubuqu ngaloo case, then we'll do that tomorrow. Sigoduka ngomso nibe nonke nina benine-problem sibe sizenzile. So it means ke wena bhuti wam with-370 it's either uthatha lo 0800 60 10 11 okanye ushiye inambari yakho kumsasazi kwenzela uba siyifumane and then sikufowunele ngomso sisokwazi ukuncedisa kule problem unayo. Then the decline source of income. I-source of income, la reason ithi source of income ayithi uyaphangela, ithi source of income, meaning that there's money oyifumanayo noba uyifumana phi na. Yiloo nto udecline, besendichazile into yobana ithini na. Kodwa uba idibanisa ke nenye i-question apha ibibuzwa ngumphulaphuli into yobana but ukuthi ufumene imali e-less than 624, njengoba nisithi threshold yi-624, uthi ufumene imali e-less than 624 but udecline. Yabona ke xa udeclinwa kwaSASSA nakwi-BNI grant uselungelweni lokuaphila if awuvumelani nale decision yokudecline. Uya-aphila ukwenzela into yobana xa uaphila ke ijongwa yenye ibhodi, ayijongwa yile bhodi ibithatha i-decision yokudecline, ijongwa yenye ibhodi kwa-social development ukwenzela uba bazojonga into yobana ke ngoku udeclinwa ngokwenene ngohlobo efanuba uyadeclina na okanye ubufanele into yobana uya-aphruva, then ithathe i-decision iphume ke ngoku i-outcome. Abanye ke baye bafumanisa into yobana bebefanuba abadeclinwanga xa umntu aphilile then akwazi ufumana imali. The pensioners, yes mamam, ii-grant zakwaSASSA zonke ngaphandle kwe-foster child grant ziya-means testwa. Kuyajongwa into yobana ithini enye i-income na onayo, then kujongwe kuwe based on loo income, i-threshold ingenyanga uzacelelwa phaya eofisini, then ke ngokubona into yobana awufanelanga uya-aplaya. In fact akho mntu kuthiwa makanga-aplayi, uya-aplaya okhatywa ngumatshini uxelelwe kodwa ke isizathu sokhatywa awukhatywa nje ungacelelwa, funeka uxelelwe isizathu sokhatywa ubana hayi imali oyifumanayo ngenyanga ithe kayijongwa ngonyaka kwafumanisa uba ingaphezulu komyinge wemali efanele uba ifunyanwa okanye yabantu abapeya le-grant. Le nto kuthiwa ulwimi lasemlungwini yi-threshold, ujonge into yobana imali wena oyifumanayo. So mama njenge-pensioner as usowutshilo, it means kukhona imali engenayo. Now laa mali ke ngoku if ingaphezulu kwalaa myinge wonyaka kwi-threshold yakwaSASSA, then it means ke ngoku awuzokwazi uba ufumane i-old age grant, ngoba zonke as I've already indicated zonke ii-grants zakwaSASSA ziya-means testwa. I-grant enga-means testwayo inye kuphela, foster child grant. Remember lo mntwana ngumntwana ekufuneke umjongile, mhlawumbi awuzalani nozalana na, in fact awuzalani naye. So akujonga into yobana unemali engakanani na, ngoba urhulumente uzondelele ujonga umntana uba uzawuhlala endaweni erayithi. So uba ndiphakamisa isandla ndithi ndifuna ukuhlala nalo mntwana, andijonge uba ndiphangela phi yonke laa mali na, ndiyamfostarisha umntana yona yodwa yona ngenxa yobana kujongwa umntwana.
ayimithestwa uyakwazi uposterishwa nangubana for as long as kuloo ndawo ezawuhlala right umntwana. Otherwise zonke ezinye ii-grants baphulaphula ziyamithestwa. Yile nto ngamanye amaxesha ufumanisa uyakhatywa, ngamanye amaxesha ukhatywa based on the information esiyifunayo kuwe and i-source of income onayo, whether une-flats, uyapeya, uyathini, anything a source of income that you are getting siyayijonga and then siyijonge sifake ku-Medtech. Siyayiva ke leyo simplifya i-appeal perhaps nawe you need uba ushare inumber yakho nathi ukwenzela ubana ke simamele ubana yintoni le yoo-truwords abavelayo, ngoba ke asikhumbuli ukuvela oo-truwords but ke anawuthi awuthethi into engekhoyo. That's why sithi rather sifowunelane, either ushiye inumber yakho okanye uthatha lo 0800 60 10 11 usifowunele ngomso and then sizokwazi uba sincokole ngale nto yoba uthi the process ye-appeal is complicated to the extent yobana kude kuvele no-truwords. Unosota loo nto because andibakhumbuli bevela. However, njengoba ndisitsho asifuni ukuthi awunyanisanga but sifuna ukunceda ngomso sifowunele okanye uthathe la number okanye ushiye inumber yakho kumsasazi sizokwazi into yobana sikufowunele. Then the October to June approved with no date. Besendicacisile into yobana xa uaphruva i-370 ungenadate ithetha into yobana kukho ingxaki kulaa ndawo uthi masukubhatale kuyo. So lungisa laa ndawo yokubhatala, that is the payment method. Mhlawumbi ubhale iinumber ezishotayo okanye iakhawunti yakho i-domain that is ayikho active, funeka ulungise leyana ukwenzela uba sizokubhatala ngohlobo olurayithi. Kodwa siza kuaphruva kona because uyi-client yethu. Xa sijonga sifumanisa uba uselungelweni lokuaphruva, sawuthatha i-decision yokuaphruva. Then the deceased one. Into eyenzekayo mamam is that uyabona imali yegrant iphuma ukuqala kwenyanga. Ukuba mhlawumbi ke ngoku isizalwane sisweleke sesipeyile for uAugust, uyabona for instance ngoku nguAugust, abantu begrant sebepeyile baqale nge-5, 6, 7. So today 19 apeyile. Uba isizalwane sakho siswelekile mhlawumbi kule veki sepeyile for uAugust, ngoSeptemba akasaphili, so akanamali afanele uba uyayifumana. Ihamba njalo ke ngoku isipikho into yobana ube uzawufumana, akuthiwa nakuba yimali yokungcwaba, kuthiwa yi-unclaimed benefit kayibizwayo loo mali kwaSASSA, ngoba uba usweleke i-beneficiary yethu ingekapeyi ngaloo nyanga, uzawufuneka ke ngoku imember yefemeli ize nezi documents zonke bezisetyenziswa. Ayizi kuba kusithiwa uSASSA uyangcwaba. uSASSA akanamasingcwabane, uSASSA akangcwabi. Ithi laa nto ukuba unemali ebengayikhuphanga kuloo nyanga, le nto ithi ka ibizwa kuthiwa yi-unclaimed benefit, yimali ebefanele uyayifumana yegranti because besaphila. Uba khange ayifumane then ufuneka into yobana ayitshoni kwaSASSA, ifuneka izoklenywa zii-relatives, ziphathe ezi documents then ayifumane loo mntu loo 2,000 mhlawumbi yenyanga leyo. But if usweleke phakathi enyangeni sempeyele loo nyanga, ayikho imali ezawuphuma because upeyile for le nyanga wasweleka phakathi enyangeni, then kwinyanga elandelayo akasaphili, so akazukwazi ubana kubekho imali. Ihamba njalo ke into ye-unclaimed benefit. Mamam ububuza le nto ka-deceased, sijonga ngohlobo ugqiba uchaza ngalo. Otherwise akho mali kwaSASSA kuthiwa yimali yokungcwaba, ayikho igrant etshoyo. Thina sikhupha izibonelelo ezi sizibizileyo ngamagama, but we don't have igrant ekuthiwa yongcwaba. The only thing esondele kule nto ibuzayo mama kuthiwa yi-unclaimed benefit. Besendichazile ke nayo ibiphuma kweziphi conditions. Not everyone, and also ayomali kuthiwa yongcwaba. Uzawufumanisa umntu uzawuthi ii-costs zethu bezimali enga uSASSA abhatale loo nto. Ayihambi njalo msana. The foster care details also sifumene usinikile umphulaphuli as a foster care, sizamfowunela naye. 60 years working, andisayikhumbuli yona ibisithini. Ikhona sisteps le ndifuna ujonga nje lo mphulaphuli othi umbuzo wakhe akakhumbuli uphendulwa kakuhle. Mandiphinde ndiwuvule uthi hayi msase, ndicela ubuza, ndayekiswa emsebenzini ngenxa yempilo, so ndisapeya imali ye-UIF, ngoku ndingakwazi na ukwenza igranti? Ya ebesitsho lo mbuzo lo. Oh, okay. Nayo idibana kule nto ye-threshold kaloku. Thina sifuna u-3 months bank statement wakho ozawusixelisa uba unayo le mali engenayo. Mama, mandicacisele nto kubaphulaphula.
Basifunela 3 months bank statement. Thina asijongi uba ithini ibhalansi yakho. Sijonga imali engenayo nyanga nenyanga, uba yimali nemali engenayo kuwe nyanga nenyanga. Then ke siku-means test based on loo mali ingenayo. So uba ufumana imali ye-UIF depend uba ingakanani na nayo loo mali ngokwe-threshold ye-means test. Sikube sijonga sithatha i-decision based on the income oyifumanayo through into ye-UIF. Ihamba njalo yona ezinye grants funeke zizimithestile utsho umgaqo olawula ii-grants zakwa-SASSA ngaphandle ke kwale foster child grant only. Zonke ezinye ziya-means-test. Alright, masithathe nje abokugqibela sisithabs ndikukhulule uyolala nyhani ngoku. Ndiphinde ndibuye msazana. Okay msasi, mna ndingulowa we-350 and then lo wale number ingaphelelanga. Ndicela ukushiya inamba yam ke msasasi ngu-072 077 2042. Gama nguMthobeli, ifani uSpringer. Enkosi msasi. Danke. Alright, 0738491740 sesivala ke kunjalo nje. Enkosi kakhulu sisi ngengcaciso yakho, ndiyakubulela. Ndibulela nenyameko yakho, indlela ophendula kakuhle ngayo. Siyabulela kakhulu ngengcaciso zakho, enkosi. Molweni kokhona msasazi, ndicela ukubuza, if umntwana uye waritsha i-18 years esesesikolweni, akho ndlela yokuba aphinde aqhubekeke afumane i-grant kuba kaloku usesesikolweni? If iphelile funeka a-aplaye i-350 now. Ndicela ucaciselwa nje ngaleyo into. Okay. Sisithabs ngayiphendula ke ezi questions ubese ukumbela usishiyele futhi nale number iyi-toll free. Ndithanda lalela uba iyi-toll free ingadingi nonto bomntu ade abe ne-airtime ukuze afikelele. Alright. I think one question kubaphulaphuli balena i-round because oqala ingulona wee-numbers ezingaphelelanga usinikile. Siyithathile inambari yakho Mthobeli, siza kufowunela ngomso. Thanks sisi wam ngombulelo. Nathi siyakubulela ubana usitsho into yobana sicacisile ezingqakileni nazo. Siyabulela nathi kakhulu. And then the last one, lena ye-grant yabantwana. I-child support grant so iyaphela ngokwe-regulation, iyaphela ku-18 years whether umntana uyafunda okanye umntana akafundi. It's from 0 to 18 years. I-grant egqithayo xa umntana efunda yi-grant eyi-foster child grant. Ukuba umntwana, because at 18 fanuba iyaphela, but ithi nesolotya elithi ukuba umntana usafunda noba ufunda kweyiphi level, noba use-tertiary noba usese-high school, uba nje uya esikolweni, loo mntwana uyaselungelweni lobana i-extendwe i-foster child grant yakhe up to i-age ka-21. But i-extendwa ke ngokunyanga nonyaka nonyaka. Funeke after u-18 years xa ena-19 uzise i-school report uba usesesikolweni. I-extension court order kuzayifumana kunontlalontle, sifake siyi-extend. Unyaka olandelayo i-school report usesesikolweni i-extendwe up until abe na-21 years. Then beyond 21 years ke ngoku naye asiyi-extendi, even if usesesikolweni ana-22 izawube iphelele at 21. Otherwise i-child support grant yona noba usesikolweni beyond 18 years yona iyaphela ku-18 years. Enkosi ke msasazi. Nam mandibulele mani kubaphulaphuli, you know, eyona nto siyivuyelayo ke yobana sikwazi ushera i-information nani. Siyabulela ngee-questions enizibuzileyo. Zisinikile ezinye ukubona into yobana ii-clients zethu siziphethe kanjani na. General, I can say ii-clients zethu asiziphethanga kakuhle, ziyakhalaza. Yile nto ndithe ke ndizayithatha yonke le nto ndiyi-observa ndiyise ku-regional executive manager. And then the last issue endifuna uyinakile number ke ndithi i-toll free number lena engu-0800 60 10 11 0800 60 10 11. Unoyisebenzisa ke ngoku xa ukwenza i-follow up kule nto ubuyireyisa namhlanje ukwenzela uba sikuncede
okanye usithumelele i-cellphone number yakho. Ndizibambile zibe sebezithumela abaphulaphuli kwi-voice Yeah. note. Then if ikhona umntu afuna into oyilandelelwa ngomso unoshiya apha kuwe, uzandijophela nawe apha kule WhatsApp yam ukwenzela uba simfowunele siyisote into yakho. Nkosi kakhulu No, Sasazi Nkosi kakhulu. ngethuba and nkosi nakubaphulaphuli. Nkosi kakhulu sisi, nathi siyabulela. Ndiyawuqonda kunoba noko ukusukela namhlanje ukubheka phambili noko umohluko uzoba khona. Siyabulela kakhulu. Right Nkosi ke, kakhulu. yes, right ke lo ke ngu othethela